Praise the Lord. Alléluia. Pray, pray, praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Míeɖu futɔ la dzi L'ennemi est vaincu le Yesu ƒe ʋu la me. L'ennemi est vaincu par le sang de Jésus. Alléluia. Míeɖu futɔ la dzi. Nous avons vaincu l'ennemi Oh, le Yesu par le sang, ƒe ʋua me. le sang de Jésus. Dziɖuɖu, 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 dziɖuɖu. Hallelujah, dziɖuɖu. Le Yesu ƒe ʋua me. Oh, Yesu la dzi. Hallelujah, le Yesu ƒe ʋua me. Àwọn dziɖuɖu, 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 dziɖuɖu. Hallelujah, dziɖuɖu. Le Yesu ƒe ʋua me. Míeɖu Satana dzi. Le Yesu ƒe ʋua me. Mebe dziɖuɖu, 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 dziɖuɖu. Le Yesu ƒe ʋua me. Alléluia, míeɖu Satana dzi. Oh, le Yesu ƒe ʋua me. Alléluia, míeɖu futɔ la dzi. Alléluia, le Yesu ƒe ʋua me. Alléluia, míeɖu futɔ la dzi. Alléluia, le Yesu ƒe ʋua me. Alléluia, dziɖuɖu, dziɖuɖu, dziɖuɖu. Alléluia, dziɖuɖu. Le Yesu ƒe ʋua me. Míeɖu Satana dzi. Oh, le Yesu ƒe ʋua me. Dziɖuɖu, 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 dziɖuɖu. Hallelujah, dziɖuɖu. Le Yesu ƒe ʋua me. Oh, míeɖu Satana dzi. Oh, le Yesu ƒe ʋua me. Dziɖuɖu, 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 dziɖuɖu. Hallelujah, dziɖuɖu. Le Yesu ƒe ʋua me. Oh, míeɖu Satana dzi. Hallelujah, le Yesu ƒe ʋua me. Dziɖuɖu, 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 dziɖuɖu. Dziɖuɖu. Le Yesu ƒe ʋua me. Oh, míeɖu Satana dzi. Oh, le Yesu ƒe ʋua me. Meɖe kuku míabɔbɔ nɔ anyi. Veuillons nous asseoir. Dziɖuɖu, dziɖuɖu, Victoire, dziɖuɖu, Dziɖuɖu lo, dziɖuɖu. victoire, c'est toi. Le Yesu ƒe ʋua me. Amen. Oh, Ame yayra ɖe ne gblɔ amen. Une personne bénie réponde Amen. Ame tiatia ɖe ame xɔasi ɖe ne gblɔ amen. Élu de Dieu répond Amen. Zã ya míegale dza ye dza gado gbe ɖa. Cette nuit, nous allons encore prier. Eye Mawu dzra ɖo gbalẽ dza wɔ nyuie na Et etɔwo. Dieu s'est préparé pour faire du bien à ses enfants. Le to ya dzi kple be ŋkekewo kple be yiyiwo kple be gbedodoɖawo. À chaque moment, son programme de prière dans ce camp. Eye wetrɔ ya tɔ nye bena Et pour ce soir, míegbana fiƒodewo. Nous brisons les malédictions. Emegbe míedona gbe ɖa ɖe nubia ta. Et après cela, nous prions également contre l'envie. Eye nu ve ya ŋuti míewɔ aʋa ɖo wetrɔ ya. Et nous prions contre ces deux éléments ce soir. Eye fiƒode ye nye nu ka? La malédiction, de quoi s'agit-il? Dɔlélewo, Les maladies, ekukpatawo, les morts prématurées, esrɔ̃maɖewo, les situations de célibat, evimadziwo, les situations d'infécondité, ahedadawo, les situations de pauvreté, srɔ̃maɖemaɖewo, les situations de célibat, ŋkɔmayimayiwo, les situations de fixité, enuwɔmadzedzinamewo, les situations de récession. Geɖewo la, La plupart de ces situations wotso fiƒode me. Sont liées à la malédiction. Fiƒode nye nu si ke ame aɖe be tɔgbe wɔ. La malédiction, c'est quelque chose qu'un aïeul ait commis. Eye wònye nu gbegblẽ. Et cela constitue un mauvais acte. Ye Mawu gblɔ da ɖi be ne ame aɖe wɔe la, fiƒode la va ebe dzidzimewo Et dzi. Dieu l'a dit que si quelqu'un le fait, sa descendance sera maudite. Eye eɖanye tɔgbewo gome alo mamawo gome. Que ce soit du côté des grands-parents ou des grands-mamans. Eye alo ame aɖe ŋutɔ gblɔ nya ɖe. Ou quelqu'un lui-même ait dit quelque chose. Eye wònye fiƒode le dzidzimea dzi. Et cela est devenu une malédiction sur toute la descendance, sur toute la génération. Alo wò ŋutɔ ewɔ nu nyɔŋu ɖe. Ou toi-même tu as commis une abomination. Eye fiƒode le dzidzimea dzi. Et cela a traîné une malédiction sur ta descendance. Edume be fiƒode le. Il y a des malédictions liées au village. Eye edu blibo tɔ le. Des malédictions liées à une nation ou à un pays. Hafi ƒome si me ne dogo le be fiƒode le. Et aussi des malédictions liées à sa famille. Le tɔgome loo alo nɔgome. Du côté paternel comme maternel. Hafi egbegbɔgblɔ be fiƒode Il le. y a aussi des malédictions liées à l'ethnie, à la langue que nous parlons. Eye ne ame trɔ dzime ɖe. Et lorsqu'une personne se convertit, Fiƒodea vɔa. Est-ce que la malédiction quitte sa vie? Ne egbe xɔ Yesu. Une fois que tu reçois Jésus, Ye ko fiƒode la vɔa. est-ce que c'est fini avec les malédictions? Ao. Non. Ne medo ye be gbe ɖa Si oa. tu ne pries pas contre la malédiction, Axɔ Yesu gbe ɖe gbe. tu vas bien sûr recevoir Christ depuis les âges. Vɔ fiƒode la kplɔ mi ɖo. Mais la malédiction va toujours te suivre. Ye ŋuti akpɔ famille ɖewo. Voilà pourquoi tu verras certaines familles, Woatrɔ dzime gbe ɖe gbe. ils vont se convertir depuis très longtemps. Vɔ ekukpata la gbanɔ ye dzi. Mais il y aura toujours la mort prématurée qui serait en train de dominer la famille. Akpɔ ame aɖewo. Tu verras certains Woatrɔ dzime xoxo. qui vont se convertir il y a longtemps. Vɔa Mais womeyina ŋgɔ le famille wa me. jamais ils n'évoluent dans leur famille. Akpɔ ame aɖewo la trɔ dzime. Tu verras certaines personnes qui vont se convertir Edzidzi. depuis très longtemps. Vɔa Mais esrɔ̃ɖeɖe be nya la zɔ agba. ils n'arrivent toujours pas à se marier. Woadzi wo woanye nyɔnuviwo woadzɔ tugbe. Ils seront des filles ou elles seront des filles très belles. Gake ne woaɖe srɔ̃ anɔ foyer mea. Mais se marier et vivre une vie conjugale, Etrɔ zu nya. Cela est devenu problème, difficulté dans leur vie. Vɔ míawo mi le dzidzime aɖe me. Mais nous, nous sommes dans une génération. Ye menɔ gbɔgblɔm be. Et j'ai l'habitude de dire Mía tɔgbewo mía mamawo nya Mawu gbe ɖe gbe. Que nos grands-papas, nos grands-mamans ont connu Dieu il y a longtemps. Eye ame aɖewo be yewo mesubɔ trɔ kpɔ. Il y en a qui disent que jamais ils n'ont servi les idoles. Vɔ fiƒode le wo ɖum. Mais la malédiction continue par les ronger. Ɛ fiƒodea ɖe. La malédiction, Eɖuna nu si gbe leke ɛ egagbegble eye ɖuna nene egakpo lanɔ ɖu lanɔ ɖu eye mi gblɔna be nua dzakaɖa nene fiƒode ɖuna nu le ame ŋutie wa. La malédiction, elle continue par ronger, par rouiller l'homme à petits coups. Ame sia ame ke xɔ Yesu la. Alors quiconque reçoit Jésus, Eya mɔnukpɔkpɔ le si. La personne a l'opportunité Be le gbedodoɖa mea. Qu'à travers la prière, Fiƒode wa la dzo. Ta malédiction te quittera. Ya menye be ele afi enya si xɔ na amen. Je sais que tu es présent et tu connais l'importance d'Amen. Mebe ɖe fiƒode wɔ la dzo. Ta malédiction va partir. Fiƒode wɔ la dzo. Ta malédiction partira pour toujours. Fiƒode aɖe Alors, la malédiction, ne eva nye président, lorsque tu deviens un président, ministre, un ministre, député, un député, préfet, un préfet, alo ga va le asi o, ou tu deviens riche, alo eva nyi sɔdza ou megã, tu deviens un officier militaire, alo nye apostolo, ou tu deviens un apôtre, enye prophète, un prophète, évangéliste, un évangéliste, pasteur, un pasteur alo nufiala gã ɖe, ou un grand docteur. Ye fiƒode la vɔ̃ na wa. Est-ce en ce moment-là, la malédiction aura peur de Ye toi? wo ya magba nɔ wo ya dzi o wa. Et cette malédiction ne va plus dominer ta vie. Fiƒode la La malédiction ele si gbe leke domenyinu ɖe la nɔ anyi na famille ɖe. Est comme un héritage qui existe pour une famille. Ye ne wo dza va ma na amewoa, Et le ne wo jour- tsã wo le fanya amewo la xɔa, neneke be le da ɖe Et na wo le tsã. jour où on va distribuer l'héritage de la famille, si toi aussi tu fais partie de la famille, tu vas en bénéficier. De même se trouve la Ne malédiction. nye apostolo tsã, ela nɔ anyi na. Même si tu es Ne nye apôtre, la malédiction, président, elle serait elle là a pour non, toi. non. Si même tu es chef d'État, elle serait là pour toi, la Enye ministre malédiction. tsã, ela nɔ anyi na. Même si tu es ministre d'État, la malédiction serait toujours là en attente. Vɔ magblɔ nya ɖe na mi. Mais laissez-moi vous dire quelque chose. Mi ame yiwo xɔ Yesu, Nous qui avons reçu Jésus ye mi le se nya yawo et qui gɔmea, entendons ces paroles, vovototo ɖe le dza nɔ anyi. il y aura une différence qui va s'imposer. Wo kple viwo miatɔ vo. Toi et tes enfants, vous serez différents. Wo kple viwo miatɔ vo. Toi et tes enfants, vous serez différents. Gbɔ be amen. Bon, plus fort, amen. Ne menyo nana ame ɖe le famille me Alors, wa. si jamais personne ne prospérait dans votre famille, Oya, ela toi, nyo na oya. tu prospéreras. La va nyo na viwo tsã. Et tes enfants aussi vont prospérer à tous égards. Nu ya ame ɖe menye le famille me wa. Ce que Wo personne kple n'a dit viwo dans ela votre nye famille, nua. toi et tes enfants, vous le deviendrez dans la famille. Fi ya ame ɖe meyi kpɔ. Là où personne n'a été dans votre famille, Yehowa la kple wo kple viwo yi fi ma. l'Éternel te conduira, toi et tes enfants, vous irez là. Le fiƒode yi ke le ɖu famille ye wo ya ne va do gbe ɖa ta ŋutiwo nya le dza trɔ. À cause de la malédiction qui domine ta famille, toi tu es venu prier, laisse-moi te rassurer que ton histoire changera. Ne amewo be foyer menyo na le famille me. Si jamais les gens n'ont la stabilité conjugale dans Wo votre me famille, sena vivi o. et jamais ils n'arrivent à jouir de leur vie conjugale, Ne woabia ame ta le famille me woaɖe srɔ̃ ezu nya. s'il faut doter une personne dans la famille, c'est devenu un problème pour vous. Wo ya ɖe Toi, wole dza biɔ ta o. on payera ta dot. Srɔ̃ɖeɖe ɖe si ke ame ɖe mewɔ le famille me Un kpɔ. mariage. O wole dza wɔ srɔ̃ɖeɖe wa. Amen. Un mariage que jamais personne n'a célébré dans votre famille, c'est toi qui célébreras ce mariage. Ne amewo menɔna agbedzidzi o. Alors si les gens n'ont toujours pas la longévité, Wo ya le dza nɔ agbedzidzi. toi tu auras la longévité. Tɔgbeyɔviwo, Tes petits-fils, mamayɔviwo, tes arrière-fils, wola va so ɖo. ils te verront. Ne xɔ nyama. Si tu crois en Gblɔ cela, amen ɖe dzi. réponds plus fort, amen. Hallelujah. Amen. Wetrɔ ya ye. Et c'est ce soir, Fiƒode nya la dzo. Ma malédiction va partir. Tɔ nya la dzo. Elle partira, ma malédiction. Dzidzime yi me mi lea. La génération dans laquelle nous sommes, Mebe dzidzime ya le dza to vo. je dis, cette génération sera différente. Elabe míatɔwo míatɔgbewo taflatse nyame kpɔ amenuveve Moi, j'ai eu la grâce, le tɔgome nɔgomea. Du côté paternel comme maternel, Ya tɔgbe nyewo. Mes grands-parents, Ya le tɔgome nɔgomea wotrɔ dzime mes hafi dzi míawo. grands-parents paternels comme maternels se sont convertis avant que nous autres nous nous naissions. Akpa vea keke. Des deux côtés, bien sûr. Ne nyewo katã wonya Mawu eye akpa etɔ kpadzidza wo katã wonya Mon Mawu. côté maternel comme paternel connaît Dieu. Vɔ gake Mais nu yi woyɔna be fiƒode ɖe. ce qu'on appelle malédiction, Ah menya vie o. ce n'est pas du tout aisé. Oh, praise the Lord. Alléluia. Megblɔ ne le fi ɣe sia ɣi. Souvent, je dis ici, Gbe ɖeka mekpɔ ati gã ɖe. Un jour, j'ai vu un grand arbre. Atia lolo. C'était un très grand arbre. Vɔa mikpɔ ale yi ati nana anyi vɔ edo gã ɖe la nɔ eme nu ɖe ɖuna atia be etua kaka vɔ atia la nɔ te vɔ edo gã la nɔ emea mekpɔ atia vovo le adɔme kakakaka yi nene ye wole gblɔ be ƒomea ye nye ya. Ƒome ma me ne le fiƒode le ɖu ƒomea dzi. Nye be kai ye meyɔ nɔvinyewo eɖewo ɖe srɔ̃ fifi le ame yɔwo meyɔ ame yiwo ke lɔna gbedodoɖa ye megblẽ na wo be ɖe fiƒode ɖe le Mawu ɖe nua fiɔm míagbã míatɔ. Amen. Míagbã míatɔ. Et un jour, j'ai vu donc cet arbre, et vu cet arbre, j'ai constaté également que la façon dont vous voyez la plupart des temps, l'arbre est rongé intérieurement. C'est de la même manière, j'ai vu cet arbre qui est rongé, il y avait une grosse fosse à l'intérieur de cet arbre. Et Dieu est en train de me dire que voilà ta famille. Et il y a une malédiction qui ronge ta famille. C'est là que j'ai appelé mes frères et sœurs, je leur ai dit qu'il y a une malédiction qui domine notre famille. Mais nous, nous autres, nous allons prier pour briser cette malédiction-là de nos vies. Nɔviwo Bien-aimés, ŋutitsitsidɔ be nya ye il était question de jeûne. Ŋkeke adre Des jeûnes et prières de 7 jours. Ŋkeke tɔ numanumanu Jeûne et prières secs de 3 jours. Etsi matɔ nume na mo On ne goûte même pas de l'eau. Ŋkeke wuiene ye Des jeûnes et prières de 14 jours. Ŋkeke blaeve vɔ Des ɖeke jeûnes et prières de 21 jours. Yesu ati aɖe Oh, Jésus, cet arbre. Ye ne mele gbedoɖa me kpɔ ne le ŋkunye dzi makpɔ be atia le nye tre. Et quand je prie ou pendant que je prie, je le vois et je constate que l'arbre est en train de reprendre à petit coup sa forme normale. Etua ŋutɔ yi nye ga le emea ye vovo kekeŋ. Et l'intérieur de l'arbre, le tronc de cet arbre-là, c'était le tronc qui était rongé à l'intérieur. Ta ele nye tre. Alors j'ai vu que ça prenait sa forme normale. Mekpɔ ne le ɖeɖefia Je me le voyais dans la révélation. Atia la nɔ nye tre. Et l'arbre prenait sa forme normale. Me be eɖo la tre kekeŋ. Et je me suis dit que la fosse là doit disparaître complètement. Ne metre na le famille me atɔ nye ya ɖo la tre. Si jamais cette fosse-là ne disparaissait dans la famille, moi dans ma vie, ça doit disparaître. Megblẽ na wo be Je t'annonce, eyi ne va to ya dza tɔwɔ la tre. Lorsque tu es venu dans ce camp, ta fosse disparaîtra également. Tɔwɔ la dzɔ la. La fosse disparaîtra de cela. Hallelujah. Amen. Nu si dzɔ ɖe nɔwò dzi Alors ce qui est arrivé à ta mère, nu si dzɔ ɖe tɔwò ce dzi qui est arrivé à ton père, magbadzɔ ɖe wo ya dzi o. Ne t'arrivera plus. Ye ko medo menɔ gbe dom ɖa kaka. C'est là que je priais. Le ɖeɖefia mea Et dans la révélation, atia va nye tre kekeŋ. J'ai vu que l'arbre a repris sa forme normale. La fosse qui était à l'intérieur a disparu. Oh, praise the Lord. Alléluia. Oh, meɖe kuku, praise the Lord. Alléluia. Eyi atia nye trea Et lorsque l'arbre a régénéré, ye me be aha j'ai dit d'accord. Vovototo ɖe va. Il y a maintenant une différence. Ta nu yi gblẽ nye suku dome nye ŋkuvi nye. Ce qui m'a empêché d'évoluer dans mes études, c'était un problème d'yeux. Menya nanu ale gbegbe. J'étais très intelligent à l'école. Nye susu me kɔ. J'étais très intelligent. J'étais un génie à l'école. Vɔ eyi me ke wova dzi vie nyɔnuvi gbãtɔa e eƒe yi me ɖo ye ŋkuvitɔ nuƒododo na mea eƒe ma tututu vi nya ɖo kɔa ye ŋkuvitɔ nuƒododo ne tsã. Lorsque ma fille naquit, l'âge que j'avais, j'ai commencé par développer les mots Dieu. À cet âge-là, ma fille également avait commencé par développer la même maladie. Ye wokplɔe kɔdzi. On l'a amenée à l'hôpital. Ye wobe woawɔ tsitsi Et nɛ. on leur a dit, il lui faut un verre. Ye srɔ̃ nye be míawɔe. Et ma femme m'a dit que nous allons le faire. Ye me be madzɔ. Je lui ai dit jamais, Madzɔ. Jamais. Edzɔ ɖe dzinye va yi. Cela m'était arrivé. Ɖevi yawo so Yesu ɖo. Cet enfant a rencontré Jésus. Elabe ɖevia hã nunya le tagbɔ nɛ. Parce que ma fille aussi, elle est intelligente. Ta fiƒode wa gba ya ɖu edzi. Alors cette malédiction-là est tentée de la dominer. Ye metɔ gbedodoɖa Et ɖe ta. j'ai commencé par prier pour elle. Metɔ gbedodoɖa. J'ai commencé par prier. Yesu. Jésus. Fiƒode yi gblẽ ɛ, ɛ, ŋkɔ yi nye. Et la malédiction qui a détruit mes études Egba ya gblẽ vi nye tɔ. Pourrait également détruire l'étude de ma fille. Ye metsɔ Mawu nya kpikpi ɖe. J'ai pris un test biblique. Kpikpi ma me mi le dza nɔ. Et c'est ce test-là que nous allons utiliser ce soir Ye miado gbe ɖa. Pour prier. Me be tɔwɔ la tso. Ta malédiction partira. Me be tɔwɔ la tso. Ta malédiction partira. Me be tɔwɔ la tso. Elle partira. Hallelujah. Amen. Meɖe kuku míaxlẽ kpikpia. Nous allons lire ce test. Galatiatɔwo ƒe agbalẽ ta 3 kpikpi 13. Galates 3, le verset 13. Ya. Galate ta 3 kpikpi 13. Galates 3, le verset 13. Ame yiwo xlẽna ʋegbe Biblia xoxoa ele axa 202. Ame yiwo xlẽna ʋegbe xoxoa ele axa 202. Amen. Amen. Mele xlẽ ge le ʋegbe Biblia xoxotɔ me. Kristo xe fe ɖe mía ta heɖe mí tso se la ƒe fiƒode la me esi wòva zu fiƒode le mía ta elabena woŋlɔ ɖi bena woƒo fi de ame sia ame si wohe ɖe ati ŋuti. Amen. Lisons dans Galates le chapitre 3, le verset 13. Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi, étant devenu malédiction pour nous, car il est écrit, maudit est quiconque est pendu au bois. Amen. Yesu xe fe ɖe mía ta. Jésus a payé un prix pour nous. Elabe le blema Parce qu'à l'époque, woɖo fiƒode teƒe le Israel. Il y avait un lieu des maudits en Israël. Ame yiwo wɔ nu baɖa Ceux qui ont commis des crimes ye woƒo fi de wo. Et ils sont maudits. Wotsɔ teƒe ma ye woyɔnɛ be ametakoliƒe. Ce lieu-là est appelé lieu du crâne. Ametakoliƒe. Lieu du crâne. Eye fi ma Et là, ametakoliƒea ce lieu du crâne eye woyɔnɛ be Goligata. Est appelé Golgotha. Eye wova yi kana ame yiwo wɔ nu baɖa ye woƒo fi de woa woawo va yi kana ɖe fi ma. C'est là qu'étaient crucifiés les criminels qui étaient maudits. Ame sia ame yi ke wɔ nu gbegblẽ ye woke ɖe fi ma la wogblɔna be woƒo fi de amea amea ku fiƒode be ku. Quiconque commet un crime et que la personne soit crucifiée là, on dit simplement que cette personne-là est maudite et elle est victime d'une mort, de malédiction, d'une mort abominable. Yesu mefi fi o. Jésus n'avait pas Mewɔ volé. ahasi o. Il n'avait pas commis de l'adultère. Mewu ame o. Il n'avait pas commis le meurtre. Vɔa Mais etsɔ fiƒode ma il s'est chargé de cette malédiction. Tsɔ yi atitsoga dzi. Et il est allé à la croix. Eye woke le ati ŋutia Lorsqu'il a été crucifié, Paul va nɔ gbɔgblɔm be Paul disait, míawo mi kpɔ ame aɖe nous, nous avons vu quelqu'un wòva yi xe fiƒode si le mía ŋuti be fe ɖe mía ta. Qui est allé payer le prix de notre malédiction que nous traînons, Be fiƒode mía tɔa ela dzo. Afin que notre malédiction s'en aille. Ta le nɔ be viwo dome Alors- na amewo katã mexɔ Yesu o ye wo ya ne xɔ Yesu tɔwò ala dzo. Amen. Parmi les enfants de ta mère, si tous n'ont pas reçu Christ et que toi tu aies reçu Christ, rassure-toi que ta malédiction partira de ta vie. Woase nyuie ɖe. Écoute, Menye ame yiwo katã xɔ Yesu ko ye fiƒodea dzona zi ɖeka o ewoatsɔ do gbedodo ɖe ame ye. Alors il ne s'agit pas de recevoir le Christ et au moment où tu reçois Christ, la malédiction va partir. La chose la plus importante, c'est de prier contre cette malédiction. Ye ŋuti akpɔ ƒome ɖewo aha yewo nuna. C'est pourquoi tu verras dans certaines familles, tous les membres de la famille sont des alcooliques, des Amea la trɔ ivrognes. dzime. La personne va se convertir, bien sûr, Gbedegbe. Depuis très longtemps. Agba nɔ nu aha. Et toujours, elle va continuer par prendre de l'alcool. Elabena Car ƒomea la la famille ahawo nuna. Ne fait que prendre de Ƒome ɖewo l'alcool. lia Il y a certaines nyɔnu nyawo familles, wɔna. ils ne font rien que de l'adultère. Enɔ gbe asu va yi. Ta maman avait divorcé avec son mari. Ne medo gbe ɖa wo tsã asu gbegbe be gbɔgbɔ la va Et elabe si fiƒode wonye. tu ne pries pas, toi aussi, tu seras toujours animé de cet esprit de divorce. Parce que cela est devenu une malédiction. Ne va wɔ analyse ɖewo akpɔ be Après- etɔwo kple nɔwo sã Après- womenyina nyuie ɖe o mekpɔna dzidzɔ ta nu ma kplɔ wo tsã ɖo eye wo ŋutsua ne va ɖe srɔ̃a ete nye pastor ete nye prophète ete nye évangéliste ete nye apostolo nakpɔ be srɔ̃ɖeƒe wa la nɔ wɔ klitsa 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 elabe nu ma la ekplɔ tɔwo ɖo ta eye wo tsã ne nye Mawu vɔ medo ye be gbe ɖa wa ela gba kplɔ wo ɖo menye srɔ̃woe nye ame baɖa o fiƒode ɖo la wɔ ebe dɔ ye ŋuti megblɔ be numetotowo be agbɔsɔsɔ geɖewo la fiƒode ye dzi wonɔ vɔ egbe ne fiƒodea dzoa vivisese la va srɔ̃ɖeƒe o. Amen. Dzidzɔkpɔkpɔ la va srɔ̃ɖeƒe La o. joie viendra dans ton foyer. Yayira la va srɔ̃ɖeƒe La o. bénédiction viendra dans ton foyer. Afi agbowo tu le agbowo la ʋu le fi Et ma. là où les portes s'étaient fermées, les portes vont s'ouvrir en ces lieux. Fiƒodeawo le dzadzo le zã ya Ces me. malédictions vont partir cette nuit. Après une observation, tu aurais pu constater qu'au moment où ton père et ta maman vivaient ensemble, il n'y avait pas toujours la joie entre eux. Il n'y avait pas la joie conjugale entre eux. Maintenant que toi aussi tu t'es marié, tu as commencé par faire la même observation. Simplement parce que cette malédiction-là continue toujours par dominer. Tu peux être prophète, évangéliste, pasteur, peu importe ton grade de spiritualité, la malédiction va toujours continuer par dominer ta vie. C'est pourquoi je venais de le dire que la plupart des situations que nous traversons aujourd'hui sont liées à des malédictions. Quelle que soit l'ampleur de ta malédiction, cette nuit, par la prière, cette malédiction-là quittera définitivement ta vie. Mi le dza ge ɖe gbedodoɖa me. Nous allons intégrer la prière. Enɔnye kple tɔnyewo. Mes chers parents, Ame veviwo na Mawu. Peuple élu de Dieu, Ne va nɔ anyi va kpɔ miabe dua me. Lorsque tu observes votre village, Nakpɔ be nane ɖuna dua dzi. Tu vas constater qu'il y a quelque chose qui domine le village. Vɔ wò ya ato le me. Mais toi, tu en seras délivré. Ne va kpɔ miabe kɔa me. Lorsque tu observes votre quartier, Nakpɔ be nane ɖuna mia dzi. Tu peux constater qu'il y a quelque chose qui vous domine. Ne va lé ŋku ɖe nɔwò veviwo dome. Lorsque tu observes les enfants de ta mère, Medze si ƒome ɖe. Je connais une famille. Wo ame atɔ̃wo nye. Ils sont au nombre de cinq. Nyɔnuvi ame eve ŋutsu ame etɔ̃. Deux filles et trois garçons. Eye wo ame atɔ̃ keke ɖeke medzi vi o. Et les cinq personnes d'entre eux n'ont eu d'enfants. Nyɔnuawo ɖe srɔ̃. Les filles se sont mariées. Ŋutsuawo tsã ɖe srɔ̃. Les hommes également s'étaient mariés. Wole foyer me. Ils étaient au foyer. Vɔ evi mele wo si o. Mais toujours, ils n'avaient pas d'enfants. Fiƒode ma. C'est la malédiction. Ame ɖeka ɖeka ame atɔ̃ yiwo dzi woanɔ dzia ɖeke medzi o. Cinq personnes qu'ils étaient chez leur maman, personne d'entre eux n'a enfanté. Eye wole nua me toma. Et dans la situation, Ame aɖe dzɔ le wo tɔ be akpa dzi nene kpɔ. Ame aɖe dzɔ le woa tɔ be akpa dzi nene kpɔ. Dans les investigations, ils ont découvert qu'il y a eu un infécond dans leur famille paternelle. Eye nu ma tɔgbe tututu. Et une telle situation Edzɔ ɖe amea dzi. Était arrivée à la personne. Eye gbava le dzɔ ɖe woatsã woa Et dzi. C'est la même situation qui les arrive également. Vɔ wo ya ɖe. Mais toi, Ne le dzɔ ɖe miabe famille me eva ɖo dziwòa wo ya ato le me. Même si cela arrive aux membres de votre famille et que maintenant c'est ton tour, toi tu en seras délivré. Wola kpɔ ame ɖe. Tu verras quelqu'un Ela nyawo ma. Très intellectuel Anɔ wɔ dɔ. Qui travaille, Vɔ manɔ yi kɔ. Mais jamais il ne sera promu. Eye la former amewo. C'est lui bien sûr qui va former les gens. Woasɔ amewo va yi da ɖe ŋkɔ la sɔ wɔ amegãwo. Et ces personnes-là seront promues. Vɔ eɖo diplôme wo amewo. Il a un diplôme supérieur à ces personnes-là. Vɔ fiƒode ɖe nye ŋkɔ mayimayi. Mais il y a une malédiction qui domine sa vie, la malédiction de fixité. Eye kplɔ ya ɖo. Et c'est cette malédiction-là qui le domine. Abu tame le agbewo ŋuti. Tu vas méditer au sujet de ta vie. Be o ye ɖo diplôme wo ameawo. J'ai un diplôme supérieur à ces personnes-là. Eye tsã ye formé wo. Et c'est même moi qui les ai formés. Nu ke ye le dzɔ? Qu'est-ce qui se passe? Ye tɔtrɔ mele va. Et il n'y a toujours pas de changement. Tɔtrɔ ma te va. Un changement ne peut venir. Vɔ ame siwo va xe fe ɖe ɖewo ta. Mais ceux pour qui un prix a été payé, Woatɔ ala trɔ. Ceux qui ont été rachetés, leur situation changera. Ya me tɔ gbedodo ɖa. J'ai commencé par prier. Kpakple Mawu ƒe amenuvevea. Par la grâce de Dieu, Vinye be ŋku dzi kɔ. Ma fille a recouvré la vue. Nu sia nu yi wòbe wɔna ya. Tout ce qu'elle avait comme malaise au niveau de ses yeux, Megase o. Les malaises ont totalement disparu. Nye ame nɔ eme kaka va ɖɔ tsitsi. Moi, j'en ai Mais traversé. Gbogbo J'ai traversé la situation au point où j'ai porté également les verres médicaux durant plusieurs années. Nye be a ɖevi ya tsã la gba ɖɔ tsitsia. Et je me suis posé la question à savoir, cette fille-là Elle aussi avait va commencer par gamin, porter mais, les verres, parce qu'à l'époque, Mía dzilawo menya nu kplɔ mi kɔdzi kaba. Vɔ No. míawo mi va nya nu ta yena mi kplɔ ya yi kɔdzi kaba. Vɔ nya me kpe fu kakaka nye ŋutɔ me tsi va nya nu keŋgbe va yi kɔdzi. Wova kpa gbi nam. Wokpa lã nye, wokpa gbi nye. Wokɔ wɔ analyse wo be wokpɔ dɔléle ɖe le ʋu me na wo yɔrɔ be fi le. Ne me nye me yɔe nye ɖo tsa dɔkitawo la nya. Dɔkitawo la nya nu yi yɔ me le. Woyɔ dɔlélea be fi le. Ye wo be edɔléle ma be egbana ŋkuvi na me ta be madzidzi ɖe me la be nye megba va kpɔ nu kura o. Ta be ʋu me wo le. Ɛ, ŋbe ɖe. Ye ŋbe Yesu. Vɔ me dzo nye dɔ ŋɖe na Mawu. Minya bena fiƒode wa enya ka ke ŋle gblɔa, ekplɔm ɖo. Taflatse. Eye me va lé ŋku ɖe ŋutia, enɔ ba kpa dzi be le. Lorsque j'ai Ŋkuvi- observé ma famille, ya ŋkuvi dona nuƒo na nye ne nyewo. J'ai constaté que mes oncles maternels ont souffert des maux durs. Edona nuƒo na nɔ nye ŋutɔ tsã. Même ma mère en souffre également. Nakpɔ be fiƒode wònye le ʋu me. Alors, c'est Yo une gblɔ be malédiction. fiƒode dzidzime be nue. C'est une malédiction héréditaire. Ye nyateƒe Et en vérité, eƒe ɖe mea il fut une année, metɔ dɔ dzi le fi ya vɔ. J'avais déjà commencé le ministère ici. Enye koe va yi Lome. J'étais allé à Lomé Yo kplɔ ɖaʋatɔ ɖe va. Et un malade mental a été conduit vers moi. Ema yia À l'époque, mía fofoa yi xɔna ɖaseɖiɖia. Le frère qui reçoit les témoignages, Ah eye ebe nye atike ɖe be woawɔ na ɖaʋatɔa ema yi woawo mekpɔ va tsi gbɔnye le fi ya nɔna Lome wova to mi to na zã le aƒe ɖe me ye wova fi ma ko be dzesi atike na be dɔ ɖe ma kpɔ wɔe be no de etsi mea ne amea nua ela da lɔ game magba ne wòada o ye wova tsɔe va ye ŋbe ɖe amegbalo tsa nunea wobe ɛ ye ŋbe ma nu vi ɖe ma da lɔ ne ma va ne kɔsiɖa ke gbɔna ne ma te wɔ dɔ nyuie ɖe edɔ ɖe ma kpɔ wɔe ye mu nu koa ye nu kea nye ŋgba le kpɔ nu kura. Bien-aimé, ce jour-là, Tsitsi tsitsi be nya ŋgba le o ŋkuvi agbã kekeŋ ŋfɔ le abadzia ɖe kpom va le le gli le te afɔ o hame dada ke gbɔ ŋva ze le biɔm be o ame ɖe be ŋsu xoxo ŋkuvi la va gbã batsi fia enya ka nye nya ya o mi do gbe ɖa kaka tsi kɔ ŋva tsi abadzi enu kea zogbɔn wa sɔ va da ɖe akɔme na masa lɔ lili funua ye ke ŋgbe la kɔkɔe la sɔ nu mi le dzi mi le dzi mi le dzi kakakaka o alléluia. Amen. Ekpɔtɔ sɔ gbedoɖa gã nye la tɔ dzi ah vɔ megba le ŋkuvi gbagba me ye me fɔn de kanya me ye me do wona me nu zogbɔ vɔ ye me tɔ gbedodoɖa dzi me do gbe ɖa kakakakakaka ye ko me menɔ gbea do ɖa fa vi kakakaka ye ko me mlɔ anyi dalɔ ye me va le fɔ si gbe gawi ɖeka nene kpa ye ŋkuvi nye ʋu kpewem. Amen. Hallelujah. Amen. Ye kemi le kpɔ ma ye so gbe wa gbe dzia ye m sɔ tsitsi da ɖe. Amen. Nye ŋgba ɖɔ tsitsi kpɔ. Amen. Fifia ŋkuvia ekpɔna nu zãme 24 heures sur 24 heures. Amen. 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 Tɔwɔ tsala dzɔ. Amen. Mebe tɔwɔ tsala dzɔ. Ta malédiction s'y partira. Fiƒode wɔ tsala dzɔ. Ta malédiction s'y va partir. Hallelujah. Amen. Et pendant que je traînais encore, c'est mon Dieu. Un jour, j'étais allé à Lomé, j'ai été logé chez une diaconesse. Et le frère qui reçoit les témoignages, lui aussi, il était à Lomé à l'époque. Un malade mental a été conduit vers moi. Et la façon dont il était agité, le frère qui reçoit les témoignages dit qu'il connaît une tisane qu'on appelle Dodé Makbowe. Et si on donne cette tisane-là au malade, il va se calmer et il va s'endormir. Et l'homme de Dieu aussi a demandé à savoir si les personnes qui n'en souffrent pas, qui n'en souffrent d'aucune maladie peuvent aussi consommer cette tisane. On lui a dit oui, et lui aussi il a dit comme la grande séance s'approche, lui aussi il va prendre cette tisane-là dans l'intention de se reposer suffisamment. Et effectivement, il a pris la tisane. Et lorsqu'il a pris la tisane un temps plus tard, jusqu'au lendemain, lorsqu'il s'est réveillé, il ne pouvait plus voir. Ses yeux étaient totalement crevés, il était devenu absolument aveugle. Et avant même d'aller à la douche, il était obligé d'aller dans la douche en tenant le mur. Et il traînait aussi ses pieds par terre. On lui sert la bouillie, il ne voyait même pas la bouillie qui lui est servie avant d'en consommer. La situation continuait ainsi. On était même à la veille de la grande séance ici à Kpové. Et la matinée, après avoir pris son petit déjeuner, il a commencé par prier. Il priait au point où il avait même commencé par pleurer pendant qu'il priait. Il a prié longtemps et dans la prière, il a été emporté par le sommeil. Et il a dormi jusqu'à ce qu'il ne se réveille. Autour de 11 heures, brusquement, il a recouvré la vue. Et depuis ce temps jusqu'à présent, il ne porte plus les verres médicaux. Le Seigneur l'a complètement guéri. La malédiction a été totalement ôtée de sa vie. Et si toi aussi tu traînes une malédiction avant de venir ici ce soir, rassure-toi que dans la prière, le Seigneur l'enlèvera de ta vie. Amen. Amen. Ye mekpɔ dɔyɔyɔ. Et depuis ce temps, j'ai été guéri. Eye megbɔ. Et je suis revenu. Eye mekpɔ dɔyɔ wetrɔ ma me medze mɔ. Gama me metɔna gbedoɖa gadzi le ku ɖa gbe. Et à l'époque, on commençait la grande séance les mercredis. Et après ma guérison, rapidement, j'ai pris chemin. Amewo katã le bia se be o megale dza gbɔ ya. Les gens se posaient la question à savoir, ne va-t-il plus revenir? Fiƒode va lém le Lomé me. La malédiction m'a attaqué à Lomé. Fiƒode. La malédiction. Mekpɔe be menye évangéliste o. Elle n'a pas considéré mon rang d'évangéliste. Togbɔ be mele gbedoɖa ɖe amewo ta le dɔyɔ kpɔm vɔ eva Bien lém. que je sois en train de prier pour les gens, pour leur guérison, la malédiction aussi a pu m'attaquer. Ye ŋuti wòla kpɔ be Voilà pourquoi tu verras tension ye wu nɔ. Que c'est la tension artérielle qui a tué ta mère. Ela va wò tsa gbɔ o. Et toi aussi, tu en souffres actuellement. Ƒomea diabète ye le wo ŋuti. C'est le diabète qui tue les membres de ta famille. Ela va wò tsa gbɔ Et o. toi aussi, tu en souffres. Vɔ tɔwɔ ya la dzo. Mais toi, tu en seras guéri. Ewu amewo le famille me. Cette maladie a tué les gens dans votre famille. Eklome be dɔ ɖe nɔna famille Il ŋuti. y a un mal de genou que les membres de votre famille traînent. Eye nɔ famille ŋuti. Et c'est cette maladie-là que les membres de la famille traînent. Mia gbɔ efewo ɖuna. Et dans votre famille, les gens ne traînent rien que la Ame tête. ɖeke menyana wo ma le mia me o. Plus personne n'est diplômé dans votre famille. Vɔ tɔwɔ ya la to vovo. Mais toi, tu auras une différence dans ta vie. Eya ta ne mi ma bi dzi do mo. Alors si vous n'allez pas vous fâcher contre moi, Miawo la nous, Yesu ke fe ɖe mia ta. Jésus a payé notre prix. Miawo ta wòtrɔ zu fiƒode le atitsoga dzi. C'est à cause de nous qu'il a été maudit à la croix. Eya ta ne mi ma bi dzi do moa. Alors si vous n'allez pas vous fâcher contre moi, Ame ɖe ne gblɔ be Aƒetɔ Yesu. que quelqu'un dise Seigneur Jésus, Eta nye ne yi atitsoga dzi. c'est à cause de moi que tu es allé à la croix. Eye ne va xɔ fiƒode ɖe ta nye. Et tu as emporté mes malédictions. Exe fiƒode be fe ɖe ta nye. Tu as payé le prix de ma malédiction. Be fiƒode ma va ɖu nyea dzi nye. Afin que la malédiction ne me domine point. Eya ta du yi me wodzim le. C'est pourquoi dans mon village natal, Fiƒode yi le fi ma. la malédiction qui domine ce village, Etɔgome nɔgome be côté fiƒode. paternel comme maternel, les malédictions qui dominent ces familles, Egbegbɔgblɔ be fiƒode. les malédictions liées à mon ethnie, à la langue que je parle, O edugã yi me wodzi mi le be fiƒode. la malédiction liée à notre pays, Fiƒode ɖe sia ɖe. toute catégorie de malédiction, Wo ya eva xe fe ma ɖe ta nye. toi tu as déjà payé ce prix pour moi. Eya ta nye magba nyi dome na fiƒode o. Alors je ne serai plus victime d'une quelconque malédiction. Fiƒode nya ne tso fifi la. Ma malédiction parte maintenant. Ne tso lo. Qu'elle parte. Mega megagbɔdzɔ o lo. Alors ne t'affaiblis pas dans la prière. Do gbe ɖa fifi la lo. Prie maintenant Fiƒodea ne tso. que la malédiction s'en aille. Etɔ gɔmetɔ. La malédiction du côté paternel. Enɔ gɔmetɔ. Malédiction du côté maternel. Egbegbɔgblɔ gɔmetɔ. Malédiction liée à l'ethnie. Ne tso fifi la. Que cette malédiction s'en aille maintenant. Fiƒodeawo ne tso. Que les malédictions plient bagage. Sabrayata. Broskabraya. Fiƒodea ne ho. Enɔ ku kpata. Ta maman est morte prématurément. Meva so nɔ o ɖo. Tu n'as pas connu ta mère. Ne medo gbe ɖa o eku ma la va wu wo tsã. Si tu ne pries pas, tu en seras également victime. Etɔwo ku kpata. Ton papa est mort prématurément. Meva dze si vi etɔ o. Et tu ne connais même pas ton papa. Ne medo gbe ɖa oa, wo tsã va ku le viwo Si gbɔ. tu ne pries pas, tu seras aussi victime de cette malédiction auprès de tes enfants. O me yina ŋgɔ le famille me o. Jamais il n'y a l'évolution dans votre famille. O to na Yesu be ɖe. Mais dis à Jésus, Eta nye ne xe fe ɖo. c'est à cause de moi que tu as payé ce prix. Fiƒodea ne tso. Alors que la malédiction s'en aille. Masara bababa. Nubia be fiƒode kpa ame ɖewo ɖo. La malédiction de l'envie persécute certaines personnes. Wobia na ŋu o. Tu es tellement envié. Gbanubia be fiƒodea. Écrase cette malédiction liée à l'envie. Ele ƒomea me. Alors cette malédiction domine ta famille. Gbãtɔwoa. Brise la tienne. Gbɛ. Brise-la. Bo sabraka. Borobo sokoto. Masoro bobobo. Masara bababa. Masara bababa. Masoro bobobo. Fiƒode. Yehowa. Éternel, Megbatɔ nye. j'écrase la malédiction qui me domine. Edu yi me wodzim le. Dans mon village natal, Fiƒode yi ɖuna du ya dzi. la malédiction qui domine. dans ce village. Egbegbɔgblɔ le tɔ egbegbɔgbɔtɔ yi menye. Mon ethnie, Megba fiƒode ɖe sia ɖe. j'écrase toute malédiction. Fi yi amewo yi menyo na wo le gbegbɔgblɔ ya Là ta. où les gens n'ont pas réussi à cause de l'ethnie, Nyama yi fi ma wòanyo. moi j'irai là et je réussirai. Fi sia fi yi ke ƒomea yina. Partout où vont les membres de ma famille, Etɔgome nɔgome. du côté paternel comme Ye maternel, menyo na wa. et que jamais ils ne réussissent. Yesu Jésus, akplɔ nya yi fi ma. Mitɔ gbe ɖa. Criez maintenant. Mitɔ gbe ɖa. Criez maintenant. Criez maintenant. Migba fiƒodea. Écrasez la malédiction. Enɔ nye kple tɔnye kakatɔwa. Brisez les malédictions. Bosoro bobobo. Fiƒodea ne tso. S'en aille. Tɔwɔ ne tso. Que ta malédiction parte. Ne menyina nyo ne menyo na ame ɖe o tɔwo ɖo la nyo. Si les gens ne prospèrent pas, toi, tu dois Borobo prospérer. sabraya. Borobo sorobo bobo. Basara baba baba. Borobo boria baba baba. Nye gba fiƒodewo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Brisons les malédictions au nom de Jésus-Christ. Hallelujah. Amen. Amen. Miabe nu dzɔdzi na Mawu Vous faites vraiment plaisir à Dieu. ye dzɔdzi na nye hã. Et j'en prends également plaisir. Mi le gbe dom ɖa tra ɖi. Vous priez de façon fervente. Medzi be miagaxɔ dzowoe ya. Soyez beaucoup plus fervent dans la prière. Womegbana fiƒode butsubutsu o. On n'écrase pas légèrement la malédiction. Wogbene kple atsekpakpa. On brise avec autorité la malédiction. Eya ta nate ŋu agblɔ be Aƒetɔ Yesu. Alors répète avec moi, Seigneur Jésus, Mebe fiƒode yi le dzidzimea me. la malédiction qui se trouve dans ma génération, Edɔ yi ke wuna famia. la maladie qui tue les membres de ma famille, Nu ya amewo wɔna menyona na wo le famia me o. c'est en quoi les gens ne prospèrent jamais dans la famille. Nu yi medzena dzi na amewo le famia me o. C'est en quoi les gens ne prospèrent jamais dans la famille. Tso dzinye yi vinyewo À dzi. partir de moi jusqu'à mes enfants, Fiƒode nya ya ne tso. que la malédiction quitte ma vie. Tɔwɔ kple viwòwo tɔ ne tso lo. Que la malédiction qui Jesus. domine ta vie et celle de tes enfants s'en aille. Ne tso tso dzi o. Qu'elle quitte à partir de toi. O zɔbrɔ kotoko. Migba fiƒodea. Brisez la malédiction éternelle. Masɔrabaya. Masakataka. Fiƒodea ne tso. La malédiction s'en aille. Ya. Yesu gba tɔnyea. Jésus brise la malédiction Yehowa. éternelle. Maintenant, Bondobroya. Bosarababa. Masukabraya. Yesu Kristo. Gbɛ. écrase-la. Gbɛ. Jesus. Rakata. Bayandaka. Seriande katalabayanda. Imama boke ndere maboke ndere mayaka. Rababa boke ya mazaka de bayaka. Yele mama mbori abana bayaka. Ole mazoke ndere mama yaka. Le mama mamboka mama mayaka. Imama babori abana baya. Rababa baba baba baba. Basoke ndere maboke bayanda la mabo. Imama mabo masaka ndala bayaka. Emabori abasoke ndere mama ya. Rababa boka bayaka ndere mabo. Ele mazori abayaka. Ele mama mama mama. Banda mama bo. Inere baba senda bayaka. Rababa boke ya dere baba ya. Imama mamboka bara baba yaka. Imobole mama mambori baba ya. Rababa babori baba ya. Imama mama boka bara bayaka. Lole mazoka bayande. Rababori andabasa. Imambori andere mabaseka. Ipota onecho, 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 onecho. Masara baba. Hey Jesus. Sukabraya. Mamboro bobo bobo. Baseria baba yaka. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Le Yesu ƒe ŋkɔme. Au nom de Jésus. Mi ɖo tom. Écoutez-moi. Ame aɖewo be fiƒode nye be famia keke la wotsɔ wo sa na gbɔgbɔ vovovowo. La Eye malédiction dans wogblɔ be certaines familles, ƒome ya enu ya leke wosubɔna ya ame aɖewo tɔ nye aʋazikpe, ame aɖewo tɔ nye da, les ame aɖewo trônes tɔ de nye guerre, les esprits de serpent, ame aɖewo tɔ nye mami densu, l'esprit de sirène d'Ensou, ame aɖewo tɔ nye vodu tsankpana, l'idole Tchankpana, ame aɖewo tɔ nye atsingali, l'idole Achingali, vodu vovovovovo. différentes idoles. Yewotsɔ famia da asi La na famille a été confiée à ces idoles. ye ƒomea katã le babla ma Et de. toute la famille se trouve sous la domination de ces idoles. Ne mi yi afi sia afi mi Et sena partout gbɔgbɔwɔwo be où ŋkɔ. vous allez, vous entendez parler de ces esprits. Enu yiwo katã tɔgbe tɔgbewo mamawo subɔna miabe luʋɔ gbakpɔtɔ le fi ma. Ce que les grands-parents, les grands-mamans ont servi, vos âmes se trouvent encore auprès de ces idoles. Mi ɖo tom, Écoutez-moi, s'il vous plaît. mi se nyuie ɖe. Écoutez bien. Eɖewoe nye ɖase yi ke ɖim wole fifi la. C'est l'un des témoignages que nous venons d'entendre. Nyɔnuvia menye ame baɖa o. La fille, elle n'est pas mauvaise à l'état de nature. Ŋutsua hã menye ame baɖa o. L'homme aussi non plus. Vɔ gbɔgbɔ yiwo ke ƒomea wotsɔe da asi na Mais woawoe le do nuƒo na nyɔnuvia. l'esprit auquel la famille a été livrée, c'est ces esprits-là qui sont en train de tourmenter la vie de la fille. Vɔ to ya dzi mi le gbe dom ɖa lea, Mais dans ce cas où nous sommes en train de prier, eye ŋutsua le xɔ katutua, pendant que l'homme recevait la délivrance, Mawu lɔ̃ ŋutsua ale gbegbe be Dieu a tellement aimé le monsieur, esrɔ̃a le bokɔnɔ gbɔ, tɔ katutu xɔxɔ le bokɔnɔ et gbɔ. même sa femme qui était auprès du charlatan, du féticheur, a commencé par recevoir la délivrance. Fiƒode wa le dza dzo le ame ɖe ba Cette gbe. malédiction-là quittera également la vie de quelqu'un. Eka mawo le dza tu le ame Ces ɖe ba liens gbe. seront brisés de la vie de quelqu'un. Alléluia. Amen. Nyɔnuvi aɖe Il y a une fille wo kple srɔ̃a wokplɔ wo va afi ya nyitsɔ. Et qui Nyɔnua ƒo nuƒoa qui était me vɔ̃. venue ici avec son mari. La femme a parlé. Franchement, j'ai eu peur. Ebe ele ƒo nuƒo be menye amegbetɔ yi nye o. Elle parle et elle disait qu'elle n'est pas un être humain, Ya be aƒume yi tso va. qu'elle vient de la mer. Leke wodzie ɖo? Wodzie Comment ame est-elle née? ame dzia etsɔ va ƒu gbe Et elle dit celui ou celle qui l'a enfantée l'avait jetée ɖe aƒuta. au bord de la mer ou à la plage. Ye mamiwo va tsɔ yi tsɔ yi aƒume. Et les sirènes sont venues la prendre et l'ont amenée dans la mer. Ta yenɔ gba va le dzi vi mele kpɔ oa, mamia gba va trɔ zu vi, gba va trɔ ɖo ƒodome ne ga yi me ke wova le biɔ vi le gbɔgbɔwo gbɔ be yenɔ mele dzi vi o le nu baɖa ke be wɔ ta. Eye ke gba trɔ va, ye va ɖo ƒodome ne vɔ ye megba nye amegbetɔ o, ye trɔ zu gbɔgbɔ. Ye ŋutsua be ga yiwo katã, ŋutsua be kpɔ ga ƒle ŋu 12 millions, ƒle nu vovovowoa, egawo dome gblẽ kekeŋ. Kaka ne wokpɔ ŋutsua, ame ɖe kpɔ ŋutsua be wotsã woƒle ʋu kpɔa, ebe ye ƒle ʋu kpɔ, ne wokpɔe la wɔ nuzizi na wo. Elabe gbɔgbɔwo bla nyɔnua tsɔ le gblẽ ga dome nɛ. Mebe fiƒode mawo le míabe agbe me. Ezã ya me tɔ wa la dzo. Amen. Blama, bablama be kawo la tu. Les liens seront brisés de ta vie. Ta medzi be nagblɔ be Aƒetɔ Yesu. Alors répète avec moi, Seigneur Jésus, Fi sia fi wokplɔ nye luʋɔ to. Partout où il mène mon âme, Nu yiwo mía tɔgbe mía mamawo tsɔ mi da asi na. Ce à quoi nos grands-parents nous ont confié, Eye mi nya kple yiwo mi menya. Ce que nous savons et ce que nous ne connaissons pas. Yozu fiƒode le míaƒe agbe me. Et ces choses sont devenues des malédictions dans nos vies, Be mi ma yi ŋgɔ. Nous empêchant d'avancer. Ekamawo ne tu zã ya me. Ces liens soient brisés cette nuit. Vodu baɖabaɖa ɖe sia Les ɖe. dangereuses idoles de tout genre, Ƒome ŋusẽ ɖe sia ɖe. Les esprits de famille de tout genre, Yehowa. Éternel, Ƒome gbɔgbɔ ɖe sia les ɖe. Esprits de famille de tout genre, Ezo. Le feu, Remasokaba-yandorobo. Eda gbɔgbɔ. Les démons de serpent, Jesus. Bakatalabaya, Ƒome gbɔgbɔ. Esprit de famille, Densu sakpate. Densu, Sakpate, Mami wata. Sirendezo, Hey, ezo. Feu, Mandorobo-soko. Avɔzikpe. Trône de guerre, Nyɔnu dogo le me. Femme, sors de là, Ŋutsu dogo le me. Homme, sors de là, Remasoriabayaka. Nu si le xe mɔ na famille. Ce qui scandalise ta famille, Jesus. Nu yiwo mina miabe yayrawo. Tout ce qui avale vos bénédictions, Abacho. La bataille s'enclenche. Aʋadzɔ. La bataille s'enclenche. Aʋadzɔ. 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 Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔme. Nous avons prié au nom de Jésus. Masukayanda-bayaka. Mi ɖo tom. Écoutez-moi, s'il vous plaît. Amen. Le tsitsina le afi ya ɖa. De ce côté, au beau milieu de ce côté-là, Mekpɔ dan ɖe le yame. Je vois un serpent en l'air, Le dan dzi. Très colorique en l'air. Be nyɔnu ya eɖe o eɖadze o eye mi ebe yayrawo. Et le serpent est en train de déclarer que c'est lui qui a avalé les bénédictions de cette femme. Elabe wotsɔe de asi na yewo. Parce qu'elle leur a été livrée. Gblɔ be Yehowa. Déclare, Éternel, Eda ɖe sia ɖe. Tout genre de serpent Eye wotsɔ mi de asi na. Auquel nous avions été confiés. Yewo mi yayra nyewo. Et ils ont avalé mes bénédictions. Ezo ne ye dzi. Le feu les consume. Ezo. Hey, Masokataka. Gbɔgbɔ kɔkɔe ne tu kame Le mawo. Saint-Esprit délivre ces personnes. Meɖe kuku na dɔwɔlawo. Je demande aux ouvriers, Mi nɔ ŋuzɔ. Soyez vigilants. Mawu ƒe gbɔgbɔ tɔ dɔ dzi. L'Esprit de Dieu est à l'œuvre. Ezo. Masɔrɔbɔbɔ. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Limaboriande, le masoka, rababoka ya basunda baraka, Broska. Zondaleka. Wemborobobobobo. Kotombayande. Ezo. Yehowa. Éternel, Ƒome be ŋusẽ yawo. Les esprits de famille, Ekawo ne tu. Que les liens soient brisés. Ekawo ne tu. Que les liens soient brisés de leur vie. Ekawo ne tu. Que les liens soient brisés de leur vie. Ezo. Feu, Wemaboria baba, Ezo. feu, Ezo. Ezo. Marabababa. Borobobobo. Masokatakaba. Masurabababa. Boshata. O ne tru yayrawo. Qu'ils vomissent ta bénédiction. O ne trui. Qu'ils la vomissent. Lãmesẽ o. Ta bonne santé. Foyer o. Ton foyer, ton Eviwoa. Jesus. Fiƒode be kawo ne tui. Que les liens de malédiction soient brisés. Kawo ne tso fifi la. Que les liens soient brisés maintenant. Masobrokoto. Rakaborobobo, Wemasuyandere baza. Mi ɖo tom. Mi ɖo tom. Amen, Écoutez-moi, s'il amen, vous plaît. amen, amen. Míawu míaƒe asiwo ɖe dzi. Levons nos deux mains. Kababashata. Ƒome ɖewo mea, Dans certaines familles, emasi ye xɔ famia c'est la drépanocytose qui domine cette famille-là. Ye wuna amewo. Et c'est la drépanocytose qui tue les membres de cette famille-là. Ƒome ɖewo mea, Dans certaines familles, asthme ye. C'est l'asthme. Ƒome ɖewo me tension ye. D'autres familles, c'est la tension artérielle. Ezu fiƒode be dɔ. Cela est devenu une maladie héréditaire. Ƒome ɖewo mea, Dans certaines familles, hafi woakpɔ ŋutsu la ɖe ezu nya. C'est avec difficulté qu'il se marie. Ne ame ɖe va ɖe tsã mesena vivi na Et foyer même o. si quelqu'un se marie, la personne n'arrive pas à jouir d'une vie conjugale. Tɔwɔ le dza to vo. Toi, ton cas sera différent. Medɔ gbɔgbɔ kɔkɔe. J'envoie le Saint-Esprit. Owó tututu ye fiƒodea bla. Toi, tu es lié par la malédiction. Le nɔ be viwo dome. Parmi les enfants de ta mère. Owó boŋe Mawu le dza do ɖe dzi. C'est toi que Dieu élèvera de plus. Dɔgɔ le me vivi la. Sors de là maintenant. Aha. Barenda Boka. Nane le dzɔ. Il y a quelque chose qui se passe. Kaka anyigba be mlɔenu. Aux extrémités de la terre. Nyɔnuvi aɖe le nye kpɔm. Il y a une fille qui me suit maintenant. Ele fiƒode be babla me. Elle est liée par la malédiction. Mele se vivi na eɖokui le Elle duta. ne jouit pas de sa vie à l'étranger. Ee gatutu ne va gbɔ vivi la. Reçois la délivrance maintenant. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Saint-Esprit, Tukame ma vivi la. délivre ces personnes. Afi yi ne le. Là où tu es, Mele se vivi na gbe tu ne o. jouis pas de ta vie. Eku le dzro. Tu as envie de mourir. Dzidzɔkpɔkpɔ wɔ ne trɔ va na. La joie te revient maintenant. Foyer yiwo ke fiƒode ɖu. Les foyers qui sont dominés, les foyers conjugaux dominés par la malédiction. Enye pastor. Tu es pasteur. Menya me kana gblɔ nya na. Tu ne sais à qui expliquer tes problèmes. Foyer wo le se veve. Ton foyer est rempli d'amertume et de douleur. Elabe fiƒode le dzɔ ɖe dzi o. Parce qu'il y a une malédiction qui te domine. Ee enye Mawu ba me. Tu es un serviteur de Dieu. Le go vovovo me. Enye Mawu vi. Tu es enfant de Dieu. Ye foyer wa fiƒode le ʋuʋu mi. Et il y a la malédiction qui secoue ton foyer conjugal. Enu dzɔna ɖe nɔwo dzia egba to dzɔdzɔ ɖe dzi o. Ce qui est arrivé à ta mère commence également par t'arriver. Enu dzɔna ɖe tɔwo dzia egba to dzɔdzɔ Ce ɖe qui dzi o. est arrivé à ton père commence Ee par t'arriver. dɔgɔ le me vivi la. Sors de là maintenant. Masɔ ɖe be yanda. Rabakatalabayanda. Fiƒode be kawo ne tso. Les liens de malédiction sont brisés. Ele tso. Ces liens de malédiction Dɔgɔ sont le me brisés. vivi la. Sors de là maintenant. Dɔgɔ le me vivi la. Sors de là maintenant. Dɔgɔ le me vivi la. Sors de là maintenant. Dɔgɔ le me vivi la. Sors de là maintenant. Dɔgɔ le me. Sors de là. Dɔgɔ le me. Sors de là. Rabaka Baranda Zeka. Fi amewo yi. Là où les gens sont allés Ye menyo na wo wa. et ils n'ont pas réussi, Wo ya anyo na wo le fi ma. toi tu réussiras au même endroit. Fifi la. Maintenant même. Me be anyo na wo le fi ma. Je dis tu réussiras au même endroit. Xɔ yayra wa vivi la. Reçois maintenant ta bénédiction. Miame ɖewoa. Certains d'entre vous, Yayra ba me mi nye. vous êtes des personnes bénies à l'état de nature. Wɔ fiƒode ta. Mais à cause de la malédiction, Mewɔ ŋɖeke wònyo na. tu ne réussis en aucune activité. Ewoe xɔ Yesu le famia me. C'est toi qui as reçu Christ dans la famille. Vɔ meyina ŋgɔ. Mais jamais tu n'arrives à évoluer. Mele nya gblɔm ɖi na. Je prophétise sur toi. Fifi la. Maintenant même, Yayra wo be game su. l'heure de ta bénédiction a sonné. Xɔ yayra wa. Reçois ta bénédiction. Xɔ yayra wa. Reçois ta bénédiction. Wa. Reçois-la. Wa. Reçois-la. Wa. Reçois-la. Masɔrɔ bo satana. Radabaikatalabaya. Ɖekadzevi ɖe le afi. Il y a un jeune homme ici. Mawu le dza doe ɖe dzi. Dieu va l'élever. Ye ŋutɔ kpɔnɛ le drɔ̃e me. Et lui-même le voit dans les rêves. Vɔ mele do ŋuti la o. Mais jamais cela ne porte chair. Fiƒode le xe mɔ. C'est la malédiction qui t'empêche. Medɔ gbɔgbɔ kɔkɔe. Envoie le Saint-Esprit. Hey! Bakarabaya. Enu yi ne kpɔna le drɔ̃e mea. Ce que tu vois dans tes rêves Ele dza do ŋuti la. portera chair. Gbɔgbɔ kɔkɔe ne dzi o nam. Saint-Esprit te localise. Gbɔgbɔ kɔkɔe zɔ. Saint-Esprit agit. Zɔ. Agit. Zɔ. Agit. Zɔ. Agit. Zɔ. Agit. Zɔ. Agit. Ɖekadzevi mawo. Ces jeunes hommes-là, Zɔ tukawo. délivre-les maintenant. Tukawo. Délivre-les. Tukawo. Délivre-les. Tukawo. Délivre-les. Tukawo. Délivre-les. Tukawo. Délivre-les. Masɔrɔ bobo. Zebrakatarabayando. Zekaborianda. Rakatarabayanda sheta. Borobosundalababaya. Brosabrayande. Randabakatelebabayande. Fi sia fi ne le. Partout où tu es, Mawu le tsi amlima. Dieu accomplit un mystère. Nyɔnuvi aɖe le afi ya. Il y a une fille ici, Ye be srɔ̃ɖeɖea. son mariage Ele dza nye nukpɔkpɔ le famia me. sera chose à voir dans la famille. Elabe Car wole dza gblɔ be yewo mekpɔ ya kpɔ. ils diront qu'ils n'ont jamais vu cela dans la famille. Ee fifi la. Maintenant même, Nukunu ya ne dzɔ fifi la. ce miracle s'accomplit. Fiƒode be kama ne tso. Que ces liens de malédiction soient brisés. Ne tso. Que ces liens soient brisés. Ne Qu'ils tso. soient brisés. Ne Qu'ils tso. soient brisés. Midoto. Ramakabayando. Mi ɖo tom. Écoutez-moi. Nyɔnu aɖe le afi. Il y a une femme ici. Eɖe srɔ̃ kpɔ. Elle a eu à se marier. Vɔ megava le esrɔ̃a ku. Mais son mari est décédé. Vɔ megale kpɔ ŋutsu ɖeke o. Mais toujours, elle n'arrive plus à trouver de partenaire de vie. Mawu le dza trɔ fa akɔ nɛ. Dieu va la consoler. Eƒe yi kpɔtɔ. Tes années de vie restantes. Ele dza do go ŋutsu nyuie ɖe. Elle rencontrera un bon homme, un bon partenaire de vie. Fiƒodea ye gbe be magado go ame ɖeke o. C'est la malédiction qui l'empêche de se marier à nouveau. Vɔ fifi lae. Mais maintenant même, Ekama le tu le ŋuti o fifi ces lae. liens sont brisés de ta vie. Xɔ katutu na dzɔgɔ le me. Sois la délivrance et sors de là. Mawu le dza fa akɔ na. Dieu va te consoler. Gbɔgbɔ kɔkɔe ne dzi o. Le Saint-Esprit te localise. Ne dzi o. Il te cherche. Wo ya esrɔ̃ be ye gbe o. Toi, ton mari dit qu'il a divorcé avec toi. Edo vlo. Il t'a déshonoré. Ezu ŋukpe na. Et cela est devenu une honte que tu craignes. Ele afi ɖe sia le se le se ŋkɔnye. Partout où tu m'entends, Fiƒode ye wònye. c'est la malédiction qui en est l'origine. Menye srɔ̃wòa ye gbɔe o. Ce n'est pas ton mari qui est à l'origine. Vɔ eyi fiƒodea le dza dzo fifi la ya. Mais pendant que la malédiction est en train de partir, Eye ele dza do go ame ɖe. tu vas rencontrer un homme. Eye fifi la. Maintenant même, Ekama le tu le ŋuti o. ce lien-là est brisé de ta vie. Dogo le kɔsɔkɔsɔ ma me. Sors de ce lien. Dogo le me. Sors du lien. Aʋa dzɔ. La bataille s'enclenche. Ekama le tu. Ces liens sont brisés. Ekama le tu. Ces liens sont brisés. Ekama le tu. Ces liens sont brisés. Le Yesu ƒe Au ŋkɔ me. nom de Jésus. Pastor. Pasteur, Fiƒodea ye na be amisisi wa. c'est à cause de la malédiction que ton onction Mele va. ne s'active toujours pas. Edona gbe ɖa. Tu pries pas mal. Ewɔna dɔ. Tu travailles. Hamea mele yi ŋgɔ. Mais jamais ton église n'avance. Naneke medzena dzi na famia. Personne ne prospère dans votre famille. Vɔ wo ya. Mais toi, Ase vivi na gbe o. tu jouiras de ta vie. Famiwo le dzadzro be yewoasubɔ o Mawu. Les membres de ta famille vont décider d'adorer ton Dieu. Dogo le fiƒode be kɔkuti te. Sors du jour de la malédiction. Hamemegã. Diacre, Hamedada. diaconesse, Osɔfo srɔ̃. maman pasteur, Fiƒode be babla. les liens de malédiction Ne tu le ŋuti o fifi la. sont brisés de ta vie Dogo le me. maintenant. Dogo le me. Sors de là, sors de là. Ouais. Bakatarabaya. Masɔra bababa. Obaseria nabaskatarabaya. Amisisi kpekpe. Une grande et lourde onction Eye ŋena kɔkutiwo. qui brise les joues, Fiƒode be kɔkutiwo. les joues de malédiction. Ne va dzi o fifi la. Que cette onction vienne sur toi maintenant. Ouais fifi la. Reçois-la maintenant. Ouais. Reçois-la. Ouais. Reçois-la. Mi ame ɖewo lia. Il y a certaines personnes entre vous, Mawu le dza zã mi nyamanyama. Dieu va vous utiliser sans réserve. Vɔ fiƒode gbe. Mais la malédiction s'en oppose. Ee aʋa ɖe xɔ fifi. Une bataille s'enclenche maintenant. Dziƒo le ɖe kɔkutsi Le ciel enlève le joug. eye wole kɔ na. Le joug que tu traînes au cou. Ee be ma se vivi na ministère o. Le joug qui t'empêche de jouir de ton ministère. Wobe ami dada ye gbana kɔkutsiwo. On dit c'est cette huile-là qui brise les jougs. Eya ta ami ya va. Alors cette onction, lorsqu'elle descend Kaka kplɔ ta. de la plateforme, Ya fi sia fi ame ɖe le. partout où se trouve quelqu'un, Kɔkutsi ɖe sia ɖe. toujours confondu, Ele ame ɖe be kɔ. que quelqu'un traîne au cou. Ye Mawu ɖo tame be yeazã Et o. Dieu a prévu d'utiliser. Ye fiƒodea Et gbea. la malédiction s'en oppose. Ami sisi ya. Cette onction Ne ŋe kɔkutsia le kɔ na o. brise les joues. Hey! Oh, Karabaya. Ɖekadzevi. Jeune homme, Mawu le dza zã o. Dieu va t'utiliser. Dziƒo ne dzi o va. Que le ciel te cherche. Dziƒo ne dzi mi va. Le ciel vous cherche. Ame yiwo Mawu le dza zã. C'est là que Dieu va utiliser. Nyama nyama nyama. Sans réserve. Gbɔgbɔ kɔkɔe ne kplɔ mi va Le na. Saint-Esprit vous amène. Hey, gbɔgbɔ kɔkɔe. Saint-Esprit, Zã. agis. Zã. Agis. Zã. Agis. Zã. Agis. Zã. Agis. Zã. Agis. Basonda. Bakatalabayanda. Rokotomba Seria. Le xexe gɔnea me. À travers le monde entier. Ele aƒe me le nye kpɔm. Tu es à la maison et tu es en train de me suivre. Enye Mawu be kplu veve ɖe. Tu es une coupe importante. Yehowa Mawu le dza zã o. Et l'éternel Dieu va t'utiliser. Vɔ fiƒode be ao. Mais la malédiction s'en oppose. Fiƒode mesẽ wu Yesu La o. malédiction n'est pas plus forte que Jésus. Dogo le fiƒodea me. Sors d'un lieu de la malédiction. Hɔ xɔ fiƒodea be ekatutu. Reçois la délivrance de ta malédiction. Dogo le me fifi la. Sors d'un lieu de la malédiction. Sebra. Balenda boka. Boska. Zerebayandesha. Mi kɔ ami sisia. Recevez l'onction. Mi xɔ dɔyɔ ba mi sisi. Recevez l'onction de guérison. Mi xɔ nyagbɔɖi ba mi sisi. Recevez l'onction de prophétie. Mi xɔ hadzidzi ba mi sisi. Recevez l'onction des chantres. Eye mi xɔe. Recevez cette onction. Mi xɔe. Recevez l'onction. Ami sisia. L'onction, Ne va dzi o. qu'elle descende sur toi. Ne va dzi o. Qu'elle descende Ne sur va toi. dzi o. Qu'elle descende Ne sur va toi. dzi o. Qu'elle descende sur Ne toi. va dzi o. Qu'elle descende sur toi. Marandeka. Zorianda Baikatalabaya. Ame aɖewo le afi ya. Il y a certaines personnes ici, Edu yi me wotso la, leur village ou leur lieu de provenance, edua fiƒode ɖe nɔ anyi ɖe dua me. il y a une malédiction qui domine ce village. Vɔ wò ya ele dza to vovo. Mais toi, tu seras différent parmi tant d'autres. Fiƒode si le anyigba ya ɖum, La malédiction qui domine cette terre, nyea mato vo le me. moi, je n'en serai pas victime. Wò tsã ato vo le me. Et toi aussi, tu n'en seras point victime. Gbegblɔgblɔ si tɔ nenye L'ethnie dont tu appartiens dogo le me. sort des liens de cette malédiction. Le fiƒode be babla te Sors des liens de la malédiction. me le kpɔ o. Je te vois Be game sun. que l'heure a sonné. Mi ame ɖewo mi le dza dzo. Certains d'entre vous voyageront. Miabe nyɔna me le Afrika. Votre bonheur ne se trouve pas en Afrique. Ele dza dzo. Tu vas partir. Me le kpɔ o be le ɖo avion me. Je te vois, tu entres déjà dans l'avion. Me le kpɔ o le me. Je te vois dans l'avion. Game sun. L'heure a sonné. Wò yayra le duta. Ta bénédiction se trouve à l'étranger. Ele dza dzo. Et tu vas partir. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Me ɖe kuku mi nɔ anyi. Assoyez-vous, s'il vous plaît. Mi kpɔm. Regardez-moi. Fi sia fi ne le. Et partout où tu es, Na anyigba ya. sur cette terre, Na xexe gone ya. pour le monde entier, Eku la zɔn agbe na mi. la mort vous sera transformée en vie. Fiƒode la zu yayra na mi. La malédiction vous sera transformée en bénédiction. Ŋkɔmayimayi la zu ŋkɔyi na mi. La fixité vous sera transformée en évolution. Me ɖe kuku amen wa ne de dzi la. Réponds plus fort, Amen. Enu wɔma dzedzi la zu nu dzedzi na me na mi. La récession vous sera transformée en prospérité. Eme ne nyo na mi. Soyez prospères à tous égards. Le Yesu ƒe ŋkɔ Au me. nom de Jésus. Kababashatalabaya. Moriandalababushata. Mi ɖo tom. Écoutez-moi, s'il vous plaît. Me sia me ne ɖo tom. Que tout le monde m'écoute. Alléluia. Amen. Mi le dza do gbe ɖa ke. Nous allons encore prier. Ŋbia. L'envie, Enye nane si ŋuti Mawu tsitre ɖo. Dieu se lève contre l'envie. Nye ŋuti Biblia gblɔ le Mawu be sewoawo me be Voilà pourquoi la Bible dit dans les 10 commandements de Dieu, megabiam n'envie pas nɔviwò be aƒe o. la maison de ton frère, Ye be nyi, n'envie pas ses ye bœufs, be agble, n'envie pas son champ, ye be subɔla, n'envie pas ses serviteurs, megabia ŋu. ne les envie pas. Ta ŋbia nye gbɔgbɔ ɖe. Alors l'envie est aussi un esprit. Mawu ʋu aʋa ɖe ŋuti. Et Dieu s'est levé contre l'envie. Ame sia ame le ŋbiam woa, Quiconque t'envie, Mawu la gbã nu bia be gbɔgbɔ. Dieu écrasera l'esprit d'envie. Gbã gbɔgbɔ wònye. Premièrement, c'est un esprit. Mi le dza do ebe gbe ɖa hafi agava do ame yiwo le bia ŋua, miagado ebe gbe ɖa. Nous allons prier contre cet esprit d'abord et après nous allons prier contre ceux qui t'envient. Ta me ɖe kuku mi tsitre miagblɔ be Yehowa. Levez-vous et déclarez: Éternel, Ŋbia be gbɔgbɔ yi kplɔm ɖo. l'esprit d'envie qui me domine, Gbã nu bia be gbɔgbɔa. écrase cet esprit d'envie. Gbe. Écrase-le. Wò ŋutɔ edze dzesi be wobiana ŋu o. Toi-même, tu as constaté que la plupart des temps, tu es envié. Do gbe ɖa be nu bia gbɔgbɔ. Prie et déclare esprit d'envie. Nu bia be gbɔgbɔ. L'esprit d'envie. Nu bia be gbɔgbɔ. L'esprit d'envie. Barandaya, Rakatalabayande, Oboro bobo. Zekale Baboriandalabaya. Lokanda da ba ba ba. Mazonde kaboria Subra ndarabade. yandere bebebe. Makamba Mando boka. kabaranda Okaboro zekatelebaya. Emaboria balababa. Rende kambazeria Okandala baba. Mama ndarabosha. boria balababa. Eba yandoro bobo. Kamboro bosu kambala Ese kebre yandeka. Imama baba boria baba. Indoro bobo bobo bobo. Rabala baba boria balabaya. Makabara baba baba. Mandala mabo kambala mabo. Shikatoro bobo. Oria baba saria ndabayaka. Imama mabo kambala mama. Boria ndala basi. Shima boya ndala mabo. Mama mama mama. Makamba boka ya balabasi. Suriandara baba baba. Imama mabo ya balababa. Okabara baba baba baba. Rabara baba boria baba. Eba yandere bebe bebe. Oria balabasa kandala baya. Okoborobo shikandere beya. Imama mama boria baba Eba baya. baba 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 baba. Kamba boria balababa. Asukandere bebe bebe bebe. Imama mama boria balababa. Bebe bebe bebe. Imama soria balababa. Obayandara baba baba. Makamba boria balababa. Okoborobo bobo bobo bobo. Imama mama boria balababa. Ebayandara baba baba baba. Jesus. Sokabara baba. Masoka mayanda. Robo robo bobo. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Azɔ hã eye mi gbã nu bia gbɔgbɔ nye mi gbe la miagado na Mawu be ne ɖe ŋkutɔ mu bialawo. Maintenant que nous venons d'écraser l'esprit d'envie, nous allons dire à Dieu de cibler les envieux. Eya ta gblɔ be Yehowa Alors répète avec moi, Éternel, nubiala ɖe sia ɖe tout genre d'envieux eye ɖe ŋkutɔ gbenye ayant ciblé ma vie, eye wonye menya o. ces envieux-là que je ne connais pas, Ɖe ŋkutɔ mu bialawo. cible-les également. Gba woabe ɖoɖo. Écrase leur complot. Makarabayando. Masoria ndabayaka. Jesus. Wembasoka ya mabo. Bandere besanda bayaka. Mamboro bosoke ndere babo. Gloria barabaseria ndarabayaka. Oboro bobo bobo. Shikandoro bobo bobo. Masuyam dalamabe. Sobrayandara baba. Jesus. Lokoboro bobo bobo. Kambababo mandere abayaka. O baba baba baba. Masori abayandere maso. Bebe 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 bebe. Imama mamoka yandere O base. baba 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 baba. Jesus. Ekabara baba baba. Kambala basaka. Bo, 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 bo. Bori abayaka. Bo, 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 bo. Remasoka mbala maboka. Le baba baba baba. Lo bo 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 bo. Ai kabara baba. Rai kabara ba sendere. Imama bori abalababasa. Sori andere bebe. Rababa boka mabori andalabaya. Kaboro bo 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 bo. Imama mama bori abalababaya. Re baba ba ya. Rababa boka mama sokendere babaya. Bo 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 bo. Bori abasaka andalababaya. Re Medo baba gbe ɖa le baba Yesu ƒe ŋkɔ me. Manda yaka. Nous avons crié au nom de Jésus. Amen. Meɖe kuku amen. Amen. Miagado gbe ɖa ke. Nous allons encore prier. Axɔ nya ɖe akɔ na ƒome siwo si vi mele o. Et nous allons intercéder en faveur des couples sans enfants. Mi le gbe ɖe dom ɖa be Nous prions. enu nyuie geɖewo Mawu na ame ɖewo xoxo Dieu a donné de bonnes choses à certaines personnes il y a longtemps. gake woyɔna gbɔgbɔ ɖe le ayame be Persia fia. Mais un esprit dans les airs est appelé roi des Perses. Exɔ ame aɖewo be dze na wo. Il a arraché le droit et mérite de certaines personnes. Menye vi ɖeɖe o. Ce n'est pas pour un quelconque intérêt, Megblẽ be kɔsi ɖe yame. mais je l'ai dit que cette semaine, Le yi Satana ho ɖe Job ŋuti gblẽ dome ne vɔ Mawu ɖu dzi na Job, Mawu la ɖu dzi na wo tsã. la façon dont Satan s'est levé contre Job et a détruit sa vie, mais Dieu a finalement accordé la victoire à Job, Dieu t'accordera de même la victoire. Ta ne wo ma bi dzi do ma gblɔ be Yehowa, Alors répète avec moi, Éternel, ɔwoe nye blema Mawu. tu es le Dieu des âges. Mele gbe do ɖa fifi lae. Je prie maintenant Nubia ɖe sia ɖe tout genre d'envie eye nye fiƒode kplɔ mi ɖo. qui constitue une malédiction qui nous suit. Míedo gbe ɖa míegale wo gbam ke. Nous prions et nous les écrasons encore. Eye wo gbɔgbɔwo xɔ se bla ɖe mía ŋuti. Les démons se sont ligués contre nous. Nye Persia fia. Les rois de Perse, Woda megbe be míabe nunyonamewo mava. Ils nous empêchent d'obtenir nos bonheurs. Aʋa ne dzɔ le aya me. Qu'une bataille s'enclenche en l'air. Aʋa ne dzɔ. Qu'une bataille s'enclenche. Gbɔgbɔ yiwo wɔ se bla Les esprits qui tiennent des complots. Kple nubia gbɔgbɔ. L'esprit d'envie. Be nunyoname yiwo ne do ŋugbe na mí. Afin que les bonheurs dont tu nous as promis, Nu yiwo ne be wòava na mí. Ce que tu as promis nous faire, Be yewo makpɔ o, yewo mase o. Ils ne veulent pas le voir ni l'entendre. Persia fia ɖadze. Le roi des Perses, le chef des Perses a menti. Gbã wo fifi lae. Écrase-les maintenant. Kaka wo le ayame. Disperse-les en l'air. Les enfants, Ŋugbe yiwo ne do na mí. Les promesses que tu nous as faites, Wo ne do ŋuti la. Que ces promesses portent chair. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dans le nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Hallelujah. Amen. Meɖe kuku ame sia ame le dɔ lém a, ne gblɔ be Aƒetɔ Yesu. Dites Seigneur Jésus. Dɔléle ɖe sia ɖe. Toute maladie confondue. Le ʋu me nam. Qui se trouve dans mon sang. Eyo nye gbɔgbɔvɔtɔ. Les maladies liées aux démons. Eyo nye nuvɔtɔ. Les maladies liées au péché. Eyo nye fiƒode be Maladies dɔléle. liées à la malédiction. Wo ne ƒo ta agba fifi lae. Que ces maladies plient bagage malade maintenant. Edɔ manyata na wo. Les maladies incurables. Yehowa. Éternel. Basoka mbayanda rabayaka. Le mama boria barabasoka mbaramabo. Shi mama boria barabababe. Ima boria masoke ndere babaya. Le Yesu Christ ƒe ŋkɔ me. Mandarabazanda. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Oh, amen. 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 Mida asi ɖe miabe dɔlélewo dzi. Placez les mains là où vous avez mal. Le Yesu Christ ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus-Christ. Dɔlélewo ne dzo. Que les maladies partent. Dɔlélewo ne dzo. Que les maladies partent. Cancer. Le cancer. Yesu ne ƒo ta agba na wo. Jésus plie bagage à cette maladie. Hépatite. Les hépatites. Yesu ne ƒo ta agba na wo. Jésus plie bagage à ces maladies. Diabète. Le diabète. Yesu ne ƒo ta agba na wo. Jésus plie bagage à cette maladie. Sida. Le VIH-Sida. Yesu ne ƒo ta agba na wo. Jésus plie bagage à cette maladie. Edzitete be dɔ. Le gros cœur. Yesu ne ƒo ta agba na wo. Jésus plie bagage à cette maladie. Lãme xɔdzo. La bouffée de chaleur. Yesu ne ƒo ta agba na wo. Jésus plie bagage à cette maladie. Eku la nɔ wo me. La boule dans ton sein. Yesu ne yɔ dɔ. Jésus te guérit de cette maladie. Wo vidzidɔ me. Dans ton utérus, Kyste. le kyste, Fibrome. les fibromes. Yesu ne yɔ dɔ ma na wo. Jésus te guérit de ces maladies. Kplibɔ kplibɔ le akpa La ɖeka. paralysie ou l'hémiplégie. Kplibɔ kplibɔ le afɔ ve. La paraplégie. Yesu yɔ dɔ ma na mi. Jésus vous guérit de ces maladies. Wo dzimeƒu. Ta colonne vertébrale. Yesu yɔ dɔ ma na mi. Jésus vous guérit de cette maladie. Lãme xɔdzo. Bouffée de chaleur. Abivɔ le lãme. Les infections incurables dans le corps. Yesu yɔ dɔ ma na mi. Jésus vous guérit de ces maladies. Etokuku. La surdité. Aɖetutu. Le mutisme. Dzanyiglo. L'épilepsie. Yesu yɔ dɔ ma na mi. Jésus vous guérit de ces maladies. Gbɔdzɔgbɔdzɔ le ŋutsu me. L'impuissance masculine. Etsi gbegblẽ. L'azo, l'oligospermie. Yesu yɔ dɔ mi. Jésus vous guérit de ces maladies. Mi xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison. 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 Diabète be dɔ. Le diabète. Sida. Le sida. Hépatite. Les hépatites. Cancer. Le cancer. Yesu yɔ dɔ mi. Jésus vous guérit de ces maladies. Dɔléle ɖe sia ɖe. Toute maladie confondue. Le wo vidzidɔ me. Dans ton utérus. Yesu yɔ dɔ na wo. Jésus te guérit. Ekplibɔ le kekevi me. Tu es paralysé, tu es dans un fauteuil roulant. Tsi te na zɔ azɔli. Lève-toi et marche. Wò dzimeƒu. Ta colonne vertébrale. Ebla na ceinture. Tu portes toujours un crochet médical. Yesu yɔ dɔme na wò. Jésus te guérit de cette maladie. Ame sia ame le dɔ lém Toute personne malade, tso miabe tawo dzi de vos têtes yi miabe afɔ gɔme. Jusqu'à la plante de vos pieds. Yesu yɔ dɔ mi. Jésus vous guérit. Yesu yɔ dɔ mi. Jésus vous guérit. Yesu yɔ dɔ mi. Jésus vous guérit. Le Yesu ƒe ŋkɔme. Au nom de Jésus, Miabe dɔlélewo nedzo. Que vos maladies partent. Efẽ be agbawo. Les fardeaux d'endettement, Esrɔ̃maɖemaɖewo. Les fardeaux de Edɔ célibat, makpɔwɔwo. Les fardeaux de chômage, Edɔ madzedziwo. Les fardeaux de Evi récession, madziwo. L'infécondité. Yesu neɖu dzi na mi. Jésus vous accorde la victoire. Sukuviwo le dza yi dodokpɔ tso Les gɔmedzesuku ɖo élèves qui ont université. différents examens à passer du primaire jusqu'à l'université, Edziɖuɖua ne su mia si. Recevez la réussite. Amen. Amen. Meɖe kuku mianɔ anyi. Veuillons nous asseoir. Alléluia. Metsɔ xexe gonia de Mawu ƒe asi me. Je confie le monde entier à Dieu. Metsɔ dukplɔlawo katã de Mawu ƒe asi me. Et je confie également tous les chefs d'État à Dieu. Ministrewo katã, Tous les ministres, sénateurwo katã, tous les sénateurs, députéwo, préfetwo, tous maires. Les députés, les préfets, les maires. Medo gbe ɖa ɖe wo ta. Je prie pour eux. Mele gbe do ɖa fifi lae. Je prie maintenant. Enye Mawu. Tu es Dieu. Ne ɖo ɖe ame aɖeke mate trɔe Lorsque tu prévois quelque chose, personne ne peut le changer. O. Yehowa, Éternel, metsɔ sɔdzawo katã de asiwò me. Je te confie tous les soldats Efiawo confondus, katã le asiwò me. Tous les chefs et rois, Mawu be ame ɖe sia ɖe. Tous les serviteurs Si on les de donne, on les Dieu n'y a qui que fait, travaillent pour toi dans la vérité. Papa, Père, Togo sɔdza yiwo le gbedzi. Tous les soldats togolais qui sont en mission à Mais donc, l'étranger, Belado, je prie pour eux. Game sun. L'heure a sonné. Naxɔ dziwo katã na ɖokuiwò. Possède tous les cœurs. Tso ame kpɛtɛkpɛtɛwo yi ame yiwo nèdo ɖe dzi Les dzi. dernières personnes jusqu'aux personnes les plus élevées. Xɔ dziawo na ɖokuiwò. Possède leur cœur. Ne nèɖo be yeawɔa. Est-ce que tu as prévu faire? Yehowa wɔe. Éternel, fais-le. Metsɔ anyigba ya katã le xexe go ne ame de asiwò me. Je te confie le monde entier. Ame yiwo be luʋɔ le babla te. Ceux qui ont leur âme liée Ye Satana kplɔ wo yina ɖe dzomavɔ me. Et Satan les mène à l'enfer. Papa, xɔ luʋɔ akpeakpeawo gbɔ. Père, ramène ces milliers d'âmes. Xɔ luʋɔ akpeakpeawo gbɔ. Ramène ces milliers d'âmes. Kplɔ wo tso dzomavɔ me va gbemavɔ me. Conduis-les de l'enfer à la vie éternelle. Medo gbe ɖa ɖe wo ta. Je prie maintenant pour eux Edziɖuɖu neva na wo. Qu'ils aient la victoire. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Amen. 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 Alléluia. Amen. Meda akpe na Mawu ɖe mia ta. Je remercie Dieu pour votre vie. Zã ya mea, Cette nuit, fiƒode be kɔkutsiwoa, les jours de malédiction, Yesu ɖe ɖa. Jésus les a enlevés. Mebe Yesu ɖe ɖa. Je dis Jésus les a enlevés. Wokplɔ ame ɖe le fiƒode be anyigba dzi sɔ da ɖe yayra be anyigba dzi. Quelqu'un est conduit de la planète de malédiction à la planète de bénédiction. Tɔwɔa, ele dzava ɖia ɖase le fii. Tu rendras témoignage ici. Alléluia. Amen. Oh, amen. Amen. Mi va mado gbe ɖa na mia ta. Ame ame eve yi ke ne le fia. Eh. Oh, shalabababaya. Papa, medo gbe ɖa ɖe wo tɔ la yawo ta. Père, je prie pour ces messieurs. Woe kplɔ wo va. C'est toi qui les as amenés. Nu sia nu si nye wobe kuxiwo. Tout ce qui constitue leur problème. Eye mele gbe dom ɖa ɖe wo ta. Pendant que je prie pour eux, Nuku ne dzɔ le woƒe agbe me. qu'un miracle se produise dans leur vie. Bazeriandalababashata. Yesu, Jésus wɔ amlima le ŋutsu ya ƒe agbe me. accomplit un mystère dans la vie de cet homme. Nu si meku drɔ̃e kpɔ o, Ce qu'il n'a jamais rêvé. Eye nawɔ le eƒe agbe me. C'est ce que tu feras dans sa vie. Tsi amlima le eƒe agbe me. Accomplis un mystère dans sa vie. Trɔ eƒe ŋutinya. Change son histoire. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus, Ɖu dzi nɛ. Accorde-le la victoire. Papa me do gbe ɖa ɖe wo dɔla ta. Père, je prie pour ce monsieur. Enye Mawu. Tu es Dieu. Ewɔe kplɔe va to ya dzi. C'est toi qui l'as conduit dans ce camp. Yebe dzimedzidziwo. Ses désirs. Yebe kuxiwo. Ses problèmes. Ŋuɖoɖo ne va fifi la. Il est la solution à ces différents problèmes. Ɖu dzi ne fifi la. Accorde-le la victoire maintenant. Masorobo sebra. Mazerianda baskatalabaya. Me do gbe ɖa ɖe ta. Je prie maintenant pour lui Ɖaseɖiɖi gã ne nɔ esi. Qu'il ait un grand témoignage. Ɖaseɖiɖi gã ne nɔ esi. Qu'il ait un grand témoignage. Le wò ŋkɔ mea. En ton nom, Yebe ŋutinya ne trɔ. que son histoire change. Le Yesu ƒe ŋkɔ Au me. nom de Jésus. Amen. Amen. Jesus. Bakarande shatalabaya. Me do gbe ɖa fifi la. Je prie maintenant Ɖe wo dɔla ŋutsu ya ba gbe ta. Pour cet homme. Yesu ne xɔ dɔyɔyɔ. Jésus, qu'il reçoive la guérison. Dzimeƒua. Sa colonne vertébrale. Ne ɖɔ ɖo fifi la. Qu'il soit restauré maintenant. Eƒua ne tsa. Que les os soient soudés. Xɔ dɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Tso wò ta dzi. De ta tête Yi afɔ gɔme. Jusqu'à la plante de ta pied. Xɔ dɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Eƒua ne ɖɔ ɖo. Que l'os soit restauré. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Babla ɖe sia ɖe yi me wo bena Lien tsi. confondu dans lequel tu te trouves. Bablawo ne tu. Que les liens soient brisés. Le Yesu ƒe ŋkɔ Au me. nom de Jésus. Loba sata. Bazorianda baskatalabaya. Fifi la. Maintenant même. Amen. Kabashetalabaya. Regarde-moi. Enlève le crochet. Charababaya. Laisse-toi. Laisse-toi correctement. Relève-toi. Relève-toi. Tout ce que tu ne pouvais pas faire, essaie de le faire. Tout ce que tu ne pouvais pas faire, essaie de le faire. Les mouvements que tu ne pouvais pas faire, essaie de les faire. Marche, marche maintenant. Marche comme un guerrier. Marche comme un guerrier. Maintenant, marche comme un guerrier. Marche. Hallelujah. Amen, amen, amen. Bakarababa shatarabayanda. Voilà. Yes. Voilà. Yes. Voilà. Yes. Acclame très fort le Seigneur. Hallelujah. Hey! Amen. Amen. Ye eva meva mawu ƒe nugbedodo. Eva. Eva meva o. Eva meva. Oh. Eva meva. Mawu ƒe nugbedodo. Eva. Eva. Eva meva o. Eva meva. Oh. Eva meva. Mawu ƒe nugbedodo. Eva. Eva. Eva meva o. Eva meva. Oh. Eva meva. Mawu ƒe nugbedodo. Eva. Eva. Amen. Amen. Meɖe kuku. Amen. Amen. Ame la nɔ afi ya maxɔ amen oa. Y a-t-il quelqu'un ici qui manquera encore de répondre Amen? Eto ya dzia. Ici dans ce camp, Ŋgba ŋlɔ be ɖokuiwò la. Ne te néglige pas. Mebe amen. Amen. Hallelujah. Amen. To vovo na míatɔa mi le dza xɔ ɖaseɖiɖi ame sia ame ke le lé dɔ. Mi to gbe ɖa fifi la yewo xɔ dɔyɔyɔa. Meɖe kuku ne le amewo domea afi ɖe le vom ye mi do gbe ɖa fifi la Yesu yɔ dɔ ame gawɔ ŋukpe o. Tsite nazɔ va nado ɖokuiwò kpɔ nu yi mete wɔna o. Na bɔbɔ nafɔ mekpɔna nu o mesena nu o mete tsina te o. Beki dzi ne le mete zɔna o. Edzi dɔ le ŋuti o ali be dɔ ye alo eku le anɔwo me mekpɔna nu o mesena nu o. Ne ele afi ɖe le se gbenye Yesu yɔ dɔ fifi megawɔ ŋukpe o. Amen. Amen. Alors partout où tu m'entends, tu as constaté que le Seigneur vient de te guérir dans la prière. N'aie pas honte. Lève-toi et viens rapidement. Nous allons recevoir aussi ton témoignage. Ke me ke míanɔ xɔ míatɔ abe ɖaseɖiɖia, ame sia ame yi ke dzi be yeaɖi ɖasea, ne zɔ va. Ŋutsu gome, nyɔnu gome, ele agbadɔ godo ye o, ele agbadɔ me ye o, dzi mɔ nava ŋkɔ. Alors pendant que nous serions en train de recevoir le témoignage du monsieur, partout où tu es, lève-toi et viens, nous allons recevoir aussi ton témoignage. Míatɔ, mi kpe bena Mawu yɔ dɔléle ɖe na wò fifi lae. Dɔléle ya, ele ŋuti wa, ele ate ŋu wɔ sigbe ƒe nene ya o. Amen. Amen. Dɔléle ya 2019. 2019. Ebe tɔ edzi nam. Ebe tɔ edzi nɔ. Mi le dɔme ya, ame ɖeka yi congé be ma dɔli. Wòle dɔme ye ame ɖe yi congé. Be ma dɔli. Yo be ava dɔli amea. Be ma dɔli. Edɔ ke wɔna. Mukuna ŋue. Pardon? Mukuna ŋue vɔ amea réception ye. Ok. Em va dɔli. Ke mu yi dɔme ya, mu wɔ kɔsiɖa ɖeka de lundi à vendredi. Vendredi ke mu ya, mu na anyi, dzra nuwo do matin wa. Ke ma kaka ma si te ya, mu si te do kpo, nye te ba si te o. Le zikpuia dzi le dɔme. Ye wokɔ mu ye sɔ yi kɔndzi. Kaka kɔndzi mu nɔ kakakaka. Ye wova évacuer mu yi Yovode. Ye mu va gbɔ 2020. Mu yi Yovode. O yi Yovode na dɔlélea. Funu ye wova yi wɔ dɔ nam le. Yovode be du ke me wo yi o. Paris ye mu le. Paris. France ye wova wɔ dɔ na o. Wova yi wɔ dɔ Na nam. dzimeƒua. Na dzimeƒua. Ko wɔe na wɔ aɖe 2020. 2019. 19 wa ye wɔ dɔa na o. Wɔ dɔ nam le. Ko wɔe na wɔ aɖe leke nɔnɔme wo le o. Tɔtrɔ va o kpoe. Ko wɔ nam a tɔtrɔ va va. Tɔtrɔ va. 2020 a eva vɔ. Ye ŋgba tɔ dɔ me dzi. Ne mu yia, ne mu na anyi le zikpuiwo dzia, egbe nye me la nɔ xɔ zo dom. Egbe me la nɔ xɔ zo do. Kaka mu na mu dɔli na zikpuiwo keke. O la nɔ dɔli azikpe. Voa 2021 a, septembre a, ye nua gba va tɔ edzi nam. Ye mu va ne yi kɔndzi, mu wɔ nuwo kakaka, O yi kɔndzi wɔ nu sia nu. Mu mi atikewo kaka, woŋlɔ Atike, woŋlɔ atike, onu kaka agbaze wòtrɔ. Agbaze nye trɔ. O yi nuwɔƒewo tsã ya. Ao. O mu yi nuwɔƒe ya o. Ao. Emi do gbe ɖa kakakakaka eglo. O do gbe ɖa kaka eglo. Ke ŋgbe wo va va fie. Ke ŋgbe wo Ke mi le do gbe ɖa fifi ya ye mu yɔ wo va do gbe ɖa ɖe ta wa ɖe. Le gbedodoɖa vɔ megbe ya ɖe, wo kpɔ changement ɖe na ɖokui wa. Changement va. Changement ke va. Sa nye ma te ŋu bɔbɔ. O ma te ŋu bɔbɔ wo ŋutɔ. Sa nye ma te ŋu yi leke o. O ma te ŋu nɔ nene o. Matin, ne mu fɔa, nye ma te ŋu sɔ afɔ ya da anyigba o. Ah, o ma te ŋu sɔ afɔ da ɖe anyigba o. Ao, O la nɔ se veve le ƒua be. Eka nyea, eka mu le nam ta o. Ao. Le si be nurse atika elem. Donc, ma mi atikewo li, ma mi atikewo kakakaka ke ŋgbe ela va dzi me nam vi ɖe. Vɔ ke mi do gbe ɖa vɔ fifia. Mu vo. O te le bɔbɔ. Eye mu zɔ sigbe sɔdzawo nene. O zɔ sigbe sɔdzawo nene. O la gba te zɔ sigbe sɔdzawo nene miakpɔa. Tu peux encore marcher comme un guerrier, nous allons voir. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Voici que na Yesu lo. Acclame fortement Jésus. Amen. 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 Minya. Vous savez quoi? Ke Mawu nɔ wɔ nuawo enu enu le fia kaba kaba ye na mi le nya si xɔ ne o. Voilà. Dɔléle ke wo ƒle bie, wo yi Yovode, va yi nɔ kɔdzi. Le mal pour lequel on a acheté le billet, on est allé à l'étranger pour l'opération. Wotu fe le fi ma. Il a payé de l'argent là-bas. Nakpɔ be na ame la yi Yovode, ava nɔ kɔdzi kaka la wɔ dɔ la gbɔ. Ega ɖe wo me ne ni wòate ŋu zã. Imaginez un peu l'argent qu'il faut dépenser à cause des maladies si tu as été évacué sur l'étranger pour une opération chirurgicale. Vɔa tɔtrɔ meva. Mais il n'y a pas eu de changement. Ye Yesu va wɔ kpui ɖe nene. C'est ce que Jésus a accompli gratuitement de cette manière. Mi menya si xɔ ne o. Nous ne connaissons pas l'importance et la valeur de la Ne chose. mi nya si xɔ nea. Si nous connaissions la valeur de la chose, Asi kpe wòala se ŋu na on Yesu. l'acclamait fortement. Alléluia. Amen. Elabe ame aɖe wɔe woxɔ ga, ame ya va wɔe. Yesu ya wɔe mexɔ bie ɖeka o. Mi kpɔ fifi lae, ye kɔme do gbe ɖa ɖe ta dɔkita ka ye se ŋu nenema. Non, non, pas. Yesu Kristo ye la. C'est Jésus-Christ, Dɔkita wo be dɔkita la. le docteur des docteurs, Edɔyɔlawo be dɔyɔla la. le médecin des médecins. Alléluia. Amen. Alors le monsieur dit que tout a commencé depuis 2019. Il était au service quand l'un de ses collègues était en congé. Et il a occupé le poste de son collègue. Une matinée, il était venu au service et après avoir arrangé le bureau, il était assis. Et là, il ne pouvait plus se lever. Rapidement, on l'a amené à l'hôpital, ça n'allait toujours pas. Et finalement, on l'a amené en France, précisément à Paris, où il a suivi une intervention chirurgicale dans sa colonne vertébrale. Et après l'opération, il est revenu au pays en 2020. Et lorsqu'il est revenu, il se sentait soulagé et guéri. Mais en 2021, il a commencé encore par développer des douleurs. À chaque fois qu'il est au service et il s'assoit, il développe des bouffées de chaleur sur ses fesses. Au point où il change à plusieurs reprises de siège, mais toujours, ça n'allait pas. Il est allé dans plusieurs hôpitaux, les soins ont lieu, mais toujours il n'avait pas de guérison. Lorsqu'il se lève le matin, il ne peut même pas poser son pied gauche au sol parce qu'il a tellement de douleur dans son nerf sciatique. Toujours les traitements ont lieu. Il a bu tellement de médicaments, au point où les médicaments ont même commencé par affecter sa peau. Mais malheureusement, il n'a pas reçu sa guérison. Mais ce soir, lorsqu'il est arrivé ici, et l'homme de Dieu l'a appelé et a prié pour lui, juste après la prière, tous les mouvements qu'il ne pouvait pas faire, il a commencé par les faire. Parce qu'il ajoute qu'auparavant, il ne pouvait pas se baisser ni se relever. Mais tout à l'heure, après la prière de l'homme de Dieu, il a commencé par se baisser, il se relève et il peut aussi marcher comme un guerrier. Ce qui prouve que le Seigneur l'a complètement guéri de cette maladie qu'il a traînée depuis 2019. Acclame très fort Jésus. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Mawu yɔ dɔ na ame dzi be mada akpe na ye. Dɔléle ke le ŋuti o keŋ gbɔ va o mama. Eva ve me be ee mardi keŋgbɔ miatɔ séance dzi le kpalime na paka. Mi nye kple srɔ̃nye mi yina ɖe tsɔtsi. Mi do go tsɔtsi kpo dzi mi ɖo vɔvɔ le ke kɔ mi va wɔ accident. Ke mi wɔ accident nya me va nyɔ le kɔndzi ye. Ye mekpɔ be pasɔwo va nɔ mía ŋuti wova do wodona gbe ɖa kple mi. Emegbea meva kpɔ bena akɔta nye tso le fi aleke kaka va yi dzime ƒoa nye mete vana o. Eta nye, afɔ nye ke meva fia ŋutɔ tsã nye mete tsina to. Fi ke menɔ anyi ɖo le fi ma tso ŋtsɔ ke meva nye mete le tsi to. Menɔna anyi nɔƒe. Vɔ egbe mi dzi ke mi va do gbe ɖa mekpɔ be mexɔ dɔyɔvi ɖe mele kpɔ dzidzɔ le fi ma. Wotrɔ ya ke mi do gbe ɖa. Mekpɔ be nuawo kekeŋ wobu. Amen. Metsɔ se le Amen. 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 Alors la sœur dit, durant la semaine de la Pâque, elle allait à l'église avec son mari quand brusquement elle a été victime d'un accident chemin faisant. Et c'est à l'hôpital qu'elle s'est réveillée. Elle était entourée de pasteurs en prière pour elle. Et après les soins à l'hôpital, lorsqu'elle est revenue à la maison, elle a toujours développé des douleurs au niveau de sa poitrine, au niveau de son épaule, au niveau de sa colonne vertébrale et également dans son pied. Tellement les douleurs étaient atroces au point où lorsqu'elle s'assoit, elle ne pouvait plus se lever. Et elle traînait encore les douleurs avant de venir ici. Ce matin, lorsque nous avons prié, elle a obtenu un changement, un soulagement. Et ce soir, lorsque l'homme de Dieu a prié, après la prière, lorsque l'homme de Dieu demandait aux malades de s'examiner, elle s'est examinée et elle a constaté que les douleurs qu'elle traînait dans tout son corps avant de venir, les douleurs ont totalement disparu. Le Seigneur l'a complètement guérie. Quelqu'un acclame très fort Jésus pour la vie de la sœur. Enu ke mawɔ na nye be mada akpe na mawɔa Dɔléle ke le ŋuti o keŋ gbɔ va. ee ekloe le vem. Ekloatɔ veve la nɔ ɣleti nene alo ŋkeke nene ya. Ekloa tɔm vevea Abidjan so le va. Abidjan ye woso va. Fi ke mele sa nu lea woɖi nu ɖe funua. Ye mu to na sɔe be maku nua dzo ye be awo be ame ale funu ke mo nya va ɖo funu. Ye mu to na enu ke woɖi abe mu ŋutɔ nye yo. Gamɔ me ke ŋdza va gbɔ va axɔea ekloa le vem ke ŋgbɔ ye ŋgbɔ va. Fifia afɔa va tɔ tete. Afɔ wa va tena. Ɛhɛn, ye biɔ nɔ ŋutɔ na nɔvinye be afɔa le vem. Nye mu te le ŋlɔ kɔ tsã, nye mu te le dze klo tsã o. Ye ŋutɔ nɔvinye be afɔa le vem be awo be fatigue ye be Ke ŋgbɔ ye wova va fie. Ke ŋgbɔ ye be va fi ya. Ke mi do gbe ɖa fifi dzẽ ɖe. Ke mi do gbe ɖa wo be ne do gbe ɖa ɖe klowo dzia, ke mi Awɔ, tɔ gbedo. wo be ne do, wo ne da asi ɖe dɔlélewo dzi. Wo ne Menye, da asi ɖe dɔlélewo menye klo dzia. ɖeka dzi o. Wo ne da asi ɖe dɔlélewo dzia. Yes. Ke nya mu da asi ɖe ko dzi, ke mi tɔ gbedo ɖa, aya ɖe ƒo ɖo, Ekloa. ekloa. Ye zi ɖeka, afɔ ke kpẽ na mɔa, ele léger. Amen. Yesu yɔ dɔ. Yesu Amen. yɔ dɔ. Amen. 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 Alors si tu veux acclamer le Seigneur, fais-le fortement. Amen. La sœur dit que tout a commencé à Abidjan. Elle dit qu'elle a été victime d'un sort. Et à partir de cela, elle a commencé par développer des douleurs dans son genou. Et lorsqu'elle est revenue au Togo, les douleurs persistaient. Finalement, le pied a commencé par s'enfler avant qu'elle ne vienne dans le camp ici. Et tout à l'heure dans la prière, lorsque l'homme de Dieu a demandé aux malades de placer les mains sur leur maladie, elle a placé la main sur son genou. Et dans la prière, elle a constaté qu'un vent frais a soufflé dans le genou. Et après la prière, elle a constaté que toutes les douleurs qu'elle traînait dans son genou, les douleurs ont totalement disparu. Le Seigneur l'a complètement guérie. Acclame une fois Jésus pour la vie de la maman. Yesu wɔ nu gã ɖe nam ke ŋva Dɔléle kae le ŋuti wo keŋ gbɔ va o? Aŋu deliverance ye sã li nye eva ka ɖo me va nye mu xɔ deliverance kpɔ le biɔ mawo be míabe ƒome me ame ɖe kpekpe mu ɖe si ro va Ame ɖe kpekpe mu wɔ nu ke? Mu ɖe si na o. Ame ɖe mu yina ŋkɔ o. Enu mu dzena dzi na ame ɖe o. Ɛhɛn. Egbea ke kodoɖa ƒe mea o gake wole do gbe ɖa be ƒome gbɔngbɔ edã ɖe va le sia game ŋu xɔ deliverance. Chaque temps ne mla anyi kpɔa ma no ku drã edãwo be wova xɔ me gaɖo me wole si va egbea ŋda kpe na mawo be ŋtsa ŋu xɔ Ke deliverance. wole do gbe ɖa ɖe wo ŋutɔ wokpɔ da ya. Kame ŋkpɔ edã le mía gbɔ funu Wole ele kpɔ si. da. Wole Edã kpɔ da le gã gbɔ. ɖe. Eda gã ɖe. Ame tututu me nɔ gblɔ bena be eda le ada dzi be ame ɖe ya wosɔe da asi na ye be ma madzo gbe ɖe o. Ye woxɔ deliverance. Wɔ deliverance. Ke woxɔ deliverance kaka va fɔa woŋgba kpɔ da ke o. O nga ŋfo. Wofo. Sa Midi me tsã ke wòle wɔ tsɔtsi ye ŋle kpɔ ame ɖe sɔ sika be wosɔ avɔ ʋe ɖe sɔ va sɔ da ɖe eƒe avɔ bafu teƒe ke amea va le hu amusu ye kɔkɔ leke ke ehu edzi kpɔa sika nu ɖeɖe ɖeɖe be sɔ va. Amea lɔ sika va ɖe avɔ ʋe dzi. Ke ehu avɔ ʋea ye sika nu ɖeɖe ɖeɖe kpo be sɔ va. Ye wòtrɔ ya ŋda akpe na Mawu be ŋxɔ deliverance. Ke wòso ke ŋgbe va fie o. Ŋsolo me. Solo me. Alors la sœur dit qu'elle vient de Lomé et elle aurait pu remarquer depuis un bon moment qu'elle est menacée par l'esprit du serpent. Et à chaque fois qu'elle se couche, elle rêve toujours les serpents. Et tout à l'heure dans la prière, au moment où l'homme de Dieu disait qu'il est en train de voir un serpent très furieux de ce côté, que quelqu'un est livré aux esprits de serpent, elle dit que brusquement, elle a reçu une violente délivrance. Et après la délivrance, lorsqu'elle s'est relevée, elle a constaté qu'elle était complètement soulagée et la façon dont elle ressentait la présence du serpent, elle ne voyait plus le serpent, ce qui prouve que ce soir, le Seigneur l'a délivrée de la main du serpent. Et elle ajoute également que personne n'arrive à réussir dans leur famille. Mais à travers la prière de ce soir, lorsqu'elle a reçu délivrance, désormais, elle aura la réussite dans sa vie. Acclame Jésus pour la vie de la sœur. Alléluia. Amen. Ndekuma wo nu gane na mye mbe mada kpene. Dɔléle kae le ŋuti wo keŋ gbɔ va o? Akɔta. Akɔta be dɔa ele ŋuti wɔ la nɔ ƒe nene alo ɣleti nene ya o. Kaka so 2016-2017 nu atɔ di nam. Ye oyi kɔdzia? Mi kɔdzi. Leke be wɔna wo ɖo? Tutugba kem le dɔmea enua va lé ve nam si gbe be leke amegbetɔ la va lé ve nɔ leke emia sese ɖe kpɔa dze anyi nye le sigbe leke ame dze O dze anyi le dɔa me. Le anyi. Ye o le dɔ ɖokui o. Sigbe Leke leke adzi ame gbo dze dzena ame dzi nene. Fifia ke wɔ kaka wòvɔ kpɔa ya kɔntatɔ veve. Sigbe be ne ho ame ƒomƒo leke ŋdza kpɔ dzidzɔ vi ɖe kpɔa maku ƒenyi. Alo ame gblɔ nya ɖe be di enya di be la vem vi ɖe kpɔa maku ƒenyi. O buna ɖe ɖokui o. Ok. Fifia ne ŋbu do ɖokui nye nene ne ŋsi tea, ŋusẽ ɖe kpekpe ŋutɔ ŋgba nɔna le ame Ŋusẽ ɖe nam. kpe ŋgba nɔna si o. Fifia ke mi va fia, sɔ nyabu va Mawu va ɖo nyabu ŋuti nam. Ŋde kuku. Ke mi va do gbe ɖa wo Ke mi etɔ ya va fifia do le gbe xɔ ɖa kaka nya etɔ be ya. kpɔ dɔ yɔ. Ke wole do gbe ɖa wo bena ame kewo edɔléle ɖewo le woa ŋuti. Ye exo ne woxɔ katutua, edɔ wa, eho nam zi ɖeka. Edɔ agba ho ke? Eho nam zi ɖeka kpɔa, ye ŋdze anyi le anyigba. Ke ŋdze anyi le anyigba kpɔa, Ye m si te trutru sɔm kpa m si te m tɔ trutru m le tru kakakaka ke m tru vɔa ma si te le anyigba kpa edigbe leke le wɔ dɔ va gɔmea ŋgba va le wɔ dɔ. Edziwa ŋgba le edziwa le wɔ dɔ. Edi gɔmea Afɔ ya ŋgba le wɔ dɔ. Le Le fie. fie nye kɔ ame ko na anyi tsã kpɔ le kpɔm. Ye m be ha fifia ma dzo xɔ ka tutua ye ma va tso Ava kplibɔ le fi ma. teƒe ɖeka alo nuke le dzɔ ye na anyi le anyigba nye ŋuti tsã be ma to na ame be ne lé m si te tsã be nye ŋutɔ ma si Ye kemi va wɔ gbedodoɖa kaka wɔ vɔa ɖe. Ŋdze agbagba si te na anyi le azikpe me. Fifi ke nyi be mi be na Me sia ame ne do ɖokui kpɔ. Be ho nubiatɔ ɖe sia ɖe ne ho ne kaka no kaka wa. Be nye ma nɔ azikpe me ma do gbe ɖa ya o. Ma si te le afɔ nye dzi ne ma Be do bo gbe ne ɖa. dom bia be gbedodoɖa. Ye ŋdze agbagba si te ye ŋdo gbe ɖa. Ko be mía da asi ɖe dɔlélewo dzia ye le afɔ nyo. Ye wole do gbe ɖa kpa. Wo do gbe ɖa kaka wɔ Wo vɔa. do gbe ɖa kaka wɔ vɔ kpa. Ye ŋwɔ leke kpa ele ŋte le zɔn. Em be ha Yesu akpe nye ma kpli bɔ gbe ɖo. Amen. La sœur dit, lors des années 2016-2017, elle était un jour au service, lorsqu'elle a constaté comme s'il y avait une main invisible qui avait commencé par l'étrangler, qui l'avait saisie au niveau de la gorge. Et depuis ce temps-là, elle a commencé par traîner des douleurs au niveau de sa poitrine. Et à chaque fois que son émotion est élevée, elle fait des crises. De même, lorsque elle se sent furieuse, elle fait aussi des crises. La situation persistait ainsi avant qu'elle ne vienne ici. Et tout à l'heure dans la prière, elle dit qu'au moment où l'homme de Dieu priait, elle a reçu une forte délivrance, elle est tombée par terre. Et après la délivrance, lorsqu'elle s'est relevée, elle a constaté que les malaises qu'elle traînait au niveau de sa poitrine avant de venir, les malaises ont totalement disparu. Mais après cela, elle constatait que sa partie inférieure ou la partie inférieure de son corps ne répondait plus. Et elle pensait qu'elle était déjà paralysée. Elle avait commencé par avoir peur. Mais au moment où l'homme de Dieu a demandé aux malades de placer les mains sur leur maladie, elle a également placé la main sur ses pieds. Jusqu'à la fin de la prière, elle a constaté que la sensibilité qui avait disparu de ses pieds est totalement revenue. Elle a recouvré la force dans ses pieds et elle tient sincèrement à remercier le Seigneur, celui qui l'a complètement délivrée ce soir. Acclame très fort Jésus pour la vie de la sœur. Alléluia. Amen. Et mia dada be nu ye dzi be yagagblɔ kpe ɖe ŋutia. Alors ce que la sœur voudrait ajouter, be ye tsɔtsi va yi. Elle dit qu'elle a été chrétienne. Eye eƒe kewo kpata ye tsɔtsia, tsɔtsi kewo kpata ye yina, pasɔwo la nɔ dzi asi. Et elle dit toutes les églises qu'elle a fréquentées, les pasteurs lui faisaient toujours cours. Ta nutɔ ye dzidzia ye dzo na ye gba yina tsɔtsi bu, tsɔtsi ke agba ya, pasɔwo la gba dzi asi. Et quand ça commence dans une première église, elle change d'église. Lorsqu'elle commence une autre église, c'est la même chose qui se répète. Eye eyɔ tsɔtsi yiwo me wòto. Elle a cité quelques-unes des églises qu'elle a sillonnées. Ye wodzi asi ye va tsi aƒe me ƒe ame ne ya ye ŋgba yi tsɔtsi kpɔ. Et lorsqu'elle a expérimenté cela, elle a été obligée de rester à la maison. Il y a 4 ans, elle n'a plus mis pied à l'église. Eye ke ŋgbe mía be annexe va va yewo be dua me. Avant que l'annexe Jésus et la solution ne soient installés dans leur ville. Ye va tɔ Jésus et la solution yi. Et c'est là qu'elle a commencé par fréquenter cette église. Voa nu yi wɔ ŋku na ye nye be ne yi fi ma le ame yi le teƒe le fi ma nufiafia kple gbedodoɖa leke be yina dzia ye ŋkpɔ nuwɔna ɖe kpe ke ye eyi akpa wa dzi wa ye be ao ne le nenea afi ke ŋutɔ ye ameawo so va ye wova ɖo teƒea le funa ya va dzesi fia ye kplɔ ye va ye ŋu va kpɔ zi gbãtɔ ya ye le va ye yi va be yeagblɔ na amewo be nuke. Be Mawu le teƒe sia. Be Mawu le fie ɖo. Ne mi do dzi ɖe dzia, míaxɔ nu sia nu si ke mi le dzia. Ela wɔe Míake na. va teƒe sia, míabe maxɔ tɔnye kokokokokoko kɔŋgbe ma dzo. Et elle dit, lorsqu'elle a commencé par fréquenter l'église de Jésus et la solution, elle a constaté que c'était une bonne église et elle a décidé donc de connaître la source de cette église, raison pour laquelle elle est venue ici. Et elle voudrait dire à toute personne présente ici que Dieu est vraiment ici. Et elle est convaincue que toutes les raisons pour lesquelles elle est arrivée ici, elle obtiendra certainement solution à ses problèmes. Taflatse. Permettez-moi de le dire. Magblẽ le go ya me tsã be ebe mebia fi ketɔ be nyima ebe kabletɔ yi. Elle dit qu'elle est kabyè. Taflatse gaɖo mea. Parfois. Ye ŋutɔ ɖo gbɔgbɔ akplɔ. Et c'est elle-même qui est suivie par cet esprit. Oh, amen. Amen. Ne megblẽ nenea le go ɖe mea. Si je le dis ainsi d'autre part, ŋgba ve o. Et que cela ne t'énerve pas. Hein? Bon, elle a kpɔ be le tsɔtsia mea amewo dzɔ tugbe sɔwu ye le tsɔtsi kewo me ye le yi. Elle aurait pu constater que dans ces églises-là, il y en a de plus belles qu'elle. Enya bia se be pasteur le dzi amewo ka keke wa. Est-ce que le pasteur court derrière également toutes ces filles-là? Ne ya gba va ɖo tsɔtsi wa me zi ɖeka kpoa wola gbatɔ etsa dzi wola Et dès gbatɔ edzi qu'elle dzia. arrive dans cette église-là, le pasteur commence par courir derrière elle. Gbɔgbɔme hame yiwo wòyɔ nye hame gã hame nyuiwo yiwo ke ye wòto funuawo ye pasɔwo dzi asia eye wòyɔe na ma ewɔ ŋku na ye ŋuti me gblɔ be nye ŋutɔ ma ƒo nu ƒo ɖo nu ne ŋgba va tɔ vodada va tɔ tsɔtsi ɖewo yɔyɔ. Elle a cité des églises influentes du pays. Voilà pour la raison pour laquelle moi-même j'ai décidé de parler à sa place, pour que par erreur, elle ne se permette pas de commencer par citer les églises. Oh, mi gblɔ be amen. Répondez amen. Ta gbɔgbɔ ɖe la kplɔ amea ɖo nene. Il y a un esprit qui peut la persécuter de cette manière. Ta ɖo mea gblɔ be eya ye dzɔtugbe ava akpɔ ɖokuiwo le xɔa me kpɔ ɖa be ɖe amewo dzɔtugbe wo keŋgbe nua le dzɔma ye wòle anye be ŋɖe ye kplɔ ye ɖo. Parfois, tu vas penser que tu es belle, mais examine la chapelle ou l'endroit où tu te trouves et tu verras encore des personnes plus belles que toi. Et là, tu sauras que c'est vraiment quelque chose qui te persécute. Ta ne gbɔgbɔ ɖe le wɔe kokoko be ne ele wɔ nena ya nya wo le tsɔtsia me le fi ke ne le ye wo magasubɔ Mawua egbea Yesu ɖe gbɔgbɔ wa le agbe o. Alors, s'il y a un esprit qui t'a ciblé, qui voudrait te chasser de ton lieu de culte, aujourd'hui, le Seigneur enlève cet esprit de ta vie. Meɖe kuku mi gblɔ amen. Répondez Amen. Awo miagba nɔ fi ya mi ma xɔ amen o ɖe. Dites Amen. Ame xɔasiwo katã na Mawu woyra mi. Peuple précieux de Dieu, vous êtes bénis. Eto ya dzi mi va miabe ŋutinya trɔ. Parce que quand votre histoire a changé, Megblɔ bena. Je l'ai dit. Gbedodoɖa ya gbedodoɖa adã be gbedodoɖa ye. Que ce programme est un programme de colère. Mawu le adã dzi. Dieu est en colère. Wolé viawo be nyɔnawo le ayame. Les bonheurs de ses enfants sont saisis en l'air. Axɔtɔ wa le kɔsi ɖe ayame. Et tu recevras ta part cette semaine. Eyi gbedoɖaƒewo, gbedoɖaƒewo, tsɔtsiwo, réveilwo, Tu etsi es ŋdɔ, allé edo dans les gbe ɖa centres do. de prière, dans les églises, tu as jeûné, tu as prié. Eva kpove zi nene ɖe. Tu es venu à Kpove plusieurs fois déjà. Vɔ kɔsi ɖe ayamea. Mais cette semaine, Ŋuɖoɖoa la va. la solution viendra. Ne Mawu le dza xɔ nua le Satana si la sɔ na wa, ɖeka ke be xɔ le asi wa, Mawu la tɔ doublé na woe. Pendant que le Seigneur serait en train de te restituer tes biens, la seule chose que Satan t'avait volée, Dieu, en te restituant la chose, te donnera de doubles portions. Amen. Amen.